U pa Zim Thang kha na aw kha na phih i Keimah nih ka vun ser hmasa lai i. Ka vun ser ka vun ser ta hmasa lai. Okay. Okay. Okay, hello, hello, nan dam cio hna maw? Rak kai law. Ah, tuzan ah kan ram le kan miphun caah tlang kan rak au ṭhan hna lai i zapi cio tein tuzan caan ah thazaang rak pe cio ding in le hi video rak zoh ve ding in kan sawm hna. I ka hin keimah Facebook ah ka vun live ta hmasa lai maw ka vun sar ta lai i. Vun sar ta hmasa lai okay. Ka hin uh, keimah nih khan ka vun sar ta lai. Chikkhat te maw public ah a kal lo ah khan cun a lut kho lo i. Okay, a kan zohtu zong an um i duhsah duhsah in an vun zoh lai mei hi YouTube he Facebook he si caah kha zapi tein kan live cang. Cucaah cun zapi te nih sar le vei in rak kan bawm cio timi kha ka vun sawm hna hmaisa bik ah keimah nih ka vun sar hmasa ta lai. Okay. Kan thawk colh hna lai. Hello, u le nau vialte nan dam cio hna maw? Tuzan caan Indianapolis, Indiana, USA zan 8 le minute 40 si. Hika hmun hin nan kut kan in tlaih hna. Vawleicung khuaza ramkip ummi hawidawt vialte hika hin kan ram le kan miphun caah tuzan ah biachim dingin Salai Hebrew le kan u Pa Cem Thang ka rak sawm hna i a hlei in Salai Hebrew hi cu thei lomi an um lai lo e. Cucaah cun tuzan kan i ceih dingmi hi a biapi tukmi si ca hawi le vialte zong nih sar le nan herhmi nan duhmi comment nakin thazaang rak pek le rak bawmh ding cio kha rak i ready u law ti kha sawm kan duh hna. I si cun kan live kan thawk colh hna lai i keimah cu Laikhal media ka si. Atu ah hmaisa bik ah Salai in Hebrew kan vun sawm hna lai i tuzan ah zei kong dah kan chim khawh lai timi kha zapi hna tung cio ding in kan sawm hna. Si ahcun ka naupa Salai Hebrew kha tuzan caan ah atu bantukin kan Chinmi vialte caah siseh, cun hika Laimi Laikhal media sinah siseh na caan sunglawi caan ṭha na kan pek i kan miphun le kan ram dothlennak caah au dingin timhtuahnak na kan ngeihpiak caah kan i lawm. Keimah pumpak zong in na cung kaa lawm ti kha hmaisa bik ah chim ka duh. I tuzan caan ah biahalnak chungah lut colh ko sulaw nang kha cu a tam deuh nih nin theih ko ca khan maw na siaherh si le nangmah te zong khan introduce kha i tuah chap te la. Tuzan caan ah zapi nih theih in duh bakmi le nai hrawng i kan khuaruahhar bakmi cu zei dah si ti ahcun CB pawl nih AA he i fonh in CNAF hrawh an timh ti bantuk thawngpang um. Cun nangmah pumpak zong nih a chim zong na chim rua tiah kan ruah i kha kong he pehtlai in nangmah kha tampi na theih ti zong kan zumh caah khan kha kong he pehtlai in an i timhtuah ning zeidah a si hi thawng hi zeitluk in dah ṭihnun a taktak si ma timi te kha hmaisa bik ah direct bak in kan lut hna lai. Tuzan cu a lin tuk lai. Mah te cu chim ding ka vun in sawm. Ka lawm. CB le CB le AA nih uh, CNA CNF do ding ah khin cu uh, AA nih cu ai tim lem ngaimi dirhmun khi a si lo na tein CB tu nih khin biatak tein a hramthawk ah kan chim lengmang bantukin AA kha nu caan pa caan nih aa tlaih i hi CC nih an tlaih cuahmahmi Chinland ralkap le Chinland cozah cawlcanghnak vialte hi kannih kan kut ah kan a phan khawhnak ding caah a vei lo ah nanmah hi kanmah nih kan i bochan ko ti kha thong hnih le kum 14 kum lai hrawng ah khan biak. vei lo ah khuakhannak kha an rak neih. An rak chim cangmi kha um. Cucaah khan zeikhom si zongah kannih hi Chin miphun caah ralhrang ralhrang ban piah in zei kan ti lai Chinram chungah hin kanmah nih kanmah na kan kanmah CB pawl hi nan kan bawmh lai i cuti cun vei lo ah mipi sin zongah naingai hi nu ciam hu zeimawzat kan tuah lai i CB le mipi karlak ah dawlremnak feknak i pehtlaihnak fek ṭhumhnak hi kan tuah hmasa ta lai i cu hnu ah vei lo ah CC hi zeikhom si zongah dohralnak kan nei te lai timi kha Zawmong te pawl hna atu vei lo ah MDF upa te pawl hna atu i CNO lei kamin upa atu Zomi ZRA ZRA lei kami upa pawl te pawl hna cungah an khuakhan ning kha khakha si. Le tahchunhnak ah hiti hin chim ka duhmi cu hihi si. Kan Chin rampi ah khin Min Aung Hlaing nih aana ting tikah a vei lo ah kan mino pawl kha CNF a vei atu CB mino pawl hi kan ti ko la cu CNF khen ma an kal tikah anmah i an kal an kal tikah kei ka hmuh ning ahcun a vei lo ah voikhat voihnih thlakhat thla hrawng training tuah i meithal hna vungvang tiah voikhat lak i CNF nih bunh piak colh pek colh i ralhrang kha doh colh ti phun nih khan a vei lo ah an i timmi kha si. A si ko na tiin an kal tikah vei lo ah an ruah ning kha a rak si ti lo. Ziah tiah cun CNA CNF i dothlennak a tuahmi hi zei kan ti lai chikkhat te vung tiah a tho i a mit cawl ṭhanmi dothlennak a si lo. Cu ruangah pei maw thongkhat zakua le sawmkua thongkhat zakua le sawmriat kum in dothlennak an rak tuahmi atu tiang a nung pengnak cu si cu timmi nganpi he a kalmi an si caah khakha atu a vei lo ah CB kan nau le pawl nih kha an rak hmuh thiam lo. Le cucaah khan AA sinah an va kal tikah AA sinah an va kal tikah AA caah cun Chinram khi Palewa le Kampala le kam in a lak duhmi tete he a zeimaw zeimaw ram chuh a duhmi he cu kuat ti bak si. Kuat ti bak si tikah mah i Chinrampi chuhnak ding caah khan atu CB kan fale pawl hna atu i MDF kan fale pawl hna atu Mindat i CB pawl kan fale pawl atu zei kan da Peter Thang te hoi hna atu Falam i CN, CNDF upa tete pawl hna mit kep lo pawl khi an min hmanh ah a mit pahnih au ruang i khua tuaktannak ngei lomi dothlennak timnak a ngei lomi pawl hna kha Ṭhuan Naing te pawl nih AA nih an hmuh tikah anmah an rawl ah khan na cang. Chim duhnak cu Chinram caah anmah kha zei kan ti lai hriamnam pakhat bantuk ah an rak hmang cang. An rak hmang tikah an chimmi vialte kha ue ue an ti le a ngaingai ti ahcun CB khi cu AA nih zei zeitluk i thla vei la khi a ṭan taktak lai maw tiah cu amah i a khuazi hmuhnak ding ca cu CB kha a ṭan ko lai. Natein a chung ru taktak i cu AA nih khi CB pawl hi a dirpi nak ding lam um lo. Cucaah do CB dothlennak hi an tlau lai tiah ka rak ti lengmang mi ka si. Okay, cu ti si ahcun atu i na question chungah khan kan van lut lai. CB le AA fonh i CNF hi CNA hi an doh lai maw tiah cun kan hnulei kha voikhat ka chim cang. Kan doh lai an ti. CNA le CB le CC fonh i CNF hi kan doh lai tiah an ti. Cu bete tu cu caan kan lo kan zoh lai ni le khua caan kan zoh lai tiah ti si. Cu cu ruangah ka pe nizan ti ni Mindat i dothlennak ah Mindat i CB nih kan doh an timi ah khan CB cu minung 80 an tling lo. A ngaingai kan ti ahcun minung 80 an tling an tling lo. Cu bete tu cu Zekhai AA pawl kha minung 200 reng lo pian ti an tam tuk. Mah pawl kha CB nih an hruai le Chinram hmun ka kip ah an kalpi hna i ram kha an ngiatmal dih. Le ka chim duhnak cu CB le CC nih hin CB le AA nih hi CNF hi an donak a ruang an do lai an do lai. Cu zei ruangah dah an do lai timi a ruang ka chim lai. Pakhat AA lei kam nih kan zoh si ahcun AA nih Chinram khi. Palewa le kan pale vialte le atu Mara ram vialte khi kan pi le kan pu le ram si. A ho hmanh ah vei lo ah umnak nawl nan ngei lo. Um nan duh a vei lo ah ra hriamtlai phu dang um nan a ngah lo. Um nan duh ahcun kanmah nawlpeknak le kanmah he zei kan ti lai pehtlaihnak mahamei nan tuah hnu ah nan um lai ti kha si. A ralkap vialte kha kha vialte kha AA nih chia dih hna. Le khuanu khuapa lo kalmi vialte hna le lo thlawmi vialte hna le facang phawlmi vialte hna le khualtlung tlungkalmi vialte hna zong khi AA sinah thokhansa nan lak lai, cuti nan tuah lai, khati nan tuah lai tiah AA nih kha a tuah. Kha vialte kha AA nih lak a duh pakhat lak a duh caah kha i zalong te an lak khawhnak ding caah CNA CNF ralkap khika lei ummi vialte kha a rannak i ṭhawl dih doh dih kha an duh. AA nih pakhat CB nih CN AA he i fonh nih CC doh CNF doh a duhnak a ruang pakhat cu Chinland acozah a sermi vialte hi hrawhpiak dih i atu i Pu Lian Luai te paw, No Thang Kam te paw, atu i zei kan ti lai khi CB ve MDF upa te paw, anmah te pawl Zawmong te pawl hna kha anmah te pawl kha zei kan ti lai Ochoyi Kanda le ah le acozah ṭhithruaitu dingah Chin miphun aiawh ah dirh dingah khan an duh. Le hika hmun i thluak an nei lonak pakhat ka ke ka hmuh khawhmi pakhat cu mah i khika lei AA nih biavai tu ruang i CC doh an i timnak pakhat le hmunhma duh ruang i doh an i timnak pakhat annih caah khi cu khi zei timhlamnak pakhat hmah an nei lo. Cucaah hin khalei kam i kan ti ahcun CB le AA nih CNA CNF doh an i timmi hi an doh ko lai na tein pakhat ummi cu an tei lai lo. An tei lai lo nak a ruang cu pakhat ka zoh lai. CNA CNF cu atu i ramchung ramleng ummi vialte federal democracy lansin i policy ning i a kalmi si. Dothlennak hi Chin miphun le kan ram le kan miphun ca timhmi ngaingai tein NUG he pehtlaih i a kalmi si. Tahchunhnak ah AA nih rado selaw KIA an um, Rawn nih a vei lo te pawl tampi an um. Atu i Yakhai nih an ram chung i a vei lo Yakhai ram i ralhrang hna a do i a ka tei tiah a timi khi TNNA le Shan ralkap te pawl hna nih an bawmmi catluk tiang khi an rak tei khomi si cu. Chim duhnak cu CNF hi ral a do a do ko na tein ahohmanh pawngkam bawmh hal i a do bal lo. Anmah te an do an tei thluahmah ko. Cucaah khan AA le CB form nih CNF kan do lai an timi a hmaan maw tiah cun a hmaan. Natein an tei lai lo. Teinak ding lam pakhat hmanh um lo. CB zong a mualpho lai. C, uh, CB zong a mualpho lai. AA zong a mualpho lai. Cu bete tu cu kei ka hmuh ning ahcun AA nih khi CNF khi biatak te do ngaingai ding i khi cu a duh lai lo. Ziah tiah cu anmah zong mifim an si ve caah cu bete tu cu biavai tu i mihrut pawl CB pawl hna hi doter i a hnu bak i a minung pawl pakhat hnih hrawng a van thla cu a van thla lai. Cu dirhmun in kha a rak kal te lai. Natein a ngah hlei lai lo. Mah tiang lawng kha ka chim chung lai. Siseh a unau Hebrew Salai Hebrew na cungah tampi kan i lawm. I atu i na chimmi chung he pehtlai in atu upa Cem Thang bia kan vun hal dih in hal ṭhan te dingah ready in rak kan um piak kho lo ti ka duhmi cu atu i AA le CB hi fonh in CNAF hi do hna sehlaw tah zeitiang dirhmun khi dah kan phak te lai timi kha ka vun in hal te lai. I na cungah kan i lawm. Atu cu pa, upa Cem Thang ka vun hal ta lai i. I upa Cem Thang tuzan caan ah tu bantukin caan ṭha na kan pek, caan sunglawi na kan pek i kan Chin mi vialte le kan Chinram dothlennak caah tu bantukin timhtuahnak na ngei. Laikhal Channel zongah caan na ka pek caah kaa lawm i tuzan ah hal ding kan duhmi cu nai hrawng atu i kan naupa Salai Hebru ka hal bantuk khan nai hrawng CB le AA nih CC hrawhhralh an timhmi kong he pehtlai in hi chungah hin zeitindah nang nih na hmuh ning cun thawng na theih ning zeidah si timi pakhatnak kan hal lai i a pahnihnak kan hal te dingmi cu atu lio kan ram dothlennak he pehtlai in kan hruaitu pastor te pawl zong an i thlakmi kong he pehtlai in seh thawhbur kong he pehtlai in seh nek ah kan hal lai. Atu pakhatnak i kan hal duhmi cu CB le AA le CNAF karlak ah cu dih hnu ah CNAF le Kachin pawl KIA dothlennak hi zeitindah na hmuh ning a si timi te kha cucu step pakhatnak ah vun hal kan duh i cun zapi zong nih tuzan i kan i biaruahnak hi a biapi ngai te kan ruah caah a hlei in sang in thazaang vun kan pe ṭhan rih tiah sawm kan duh hna. Atu bantuk caan sunglawi kan pe kho lo cun atu zongah comment ummi ah khan zeidah kan hmuh khawh ti ahcun Chinlung media ṭhutzan a si i a si ahcun CC leitang hi cu ṭhut ding a si lo ka ti tiah comment ah um. Hi zong hi kan i lawm. Kha bantuk theihternak nan kan tuahmi kan i lawm. Sihmanhsehlaw USA cun nan theih cio bantuk caan pek a har. Atu ah Salai Hebrew zong business he an si rian he kan si cio tikah kan unau rual pathum vun i fonh ton kha kan caan kha a si ca khan ho paoh i theithiam hna usih. Chinlung media zong aa dirkamh pengmi kan si. Kha bantuk tete kha hrial khawh lo caan zong um lai timi te zong kha vun chim pah ka duh i cucaah khan a si. I zeipaoh siseh caan sunglawi si caah a zohtu hawi le vialte zong nih a lei in thazaang pek vun kan bawm ṭhan rih law nek zongah Salai Hebrew nih linsa tak in vun den ṭhan lai si cun upa Cem Thang kha CC le AA le CB karlak i buainak cun CC le KIA karlak i dothlennak kal ning te kha atu zan ah vun chim ding kan sawm ka lawm. Tuzan caan zongah Laikhal media le Salai Hebrew he zong tonnak caan ṭha kan hmuh caah le Chin mipi a ngai khomi dihlak ton ruahnak kan neih tikah hin ka lawm. Hi kong ah hin cun Salai Hebrew nih CC le CB karlak ah hin a chim cia bantukin a biapi bik a hram cu kan chim lengmang mi kha a si ko. A ruang cu an chim Salai Salai Ceu Mang te pawl nih an chimmi ting thluahmah ko. Atu zong Lautu ram ah ra la khah tiah rak ti le a tlawmpal an ra ko. Mah kha annih cu an palen ning tiah kal an kalpi mi cu CMF CMA hi thazaang chah dih riangmang in atu a chim ciami te kha ka van a dinh la. Chah riangmang in Chinland Council Chinland cozah hi hrawh kha aa timhmi si ko. Chinland cozah le Chinland Council tuah lai zongah khan CB lei in Khawngsawng pawl nih chet tiah Thlantlang Thlantlang Cawbuk Cawbuk Council cu a khabangia nan nan chuah cun tiah warning an rak kan pek. Kha lio ah khan Chinland Council um an van tuah chih tikah khan khuazei hmanh ah khan amah thazaang kha CB amah thazaang kha a tuak tikah zeite hmanh khin phundang kan chim ahcun nangmah maw keimah tiah CB pawl nih khin bei khi an thinlung put bantuk khin keimah hi Zophei ka tlang ka si. Zophei ka tlang te hi kan zapi tein kan thinlung sulaw ramdang a phanmi hi zakhat ah vai ah kan zapi tein chuah dih sulaw minung khat ah thongkhat tiin phaisa chuah sulaw atu CB vialte kha cu phaisa thazaang le meithal thazaang in hohmanh bawmh lo te kan tei hna la. Mah dirhmun te khi an si tikah khin vawlei a zoh van zoh Chinland Council hrawhnak ding ca van a zoh tikah a sining nih a phak lo tikah khan AA kha a ṭhawng bik ti khan a va kal hnawhmi kha si ko. AA kut cung in hrawh dih cikcek in dawi dih cikcek in amah nih AA kut tang in Chinram kha federal tu i Chinland Council cozah kha hrawh dih e kut tang rianṭuan kha aa timhmi si ko. A ruang cu Chinland Council cozah khuakhannak in Lairam vialte tei dih i khi kal kha a duh hrimhrim lo. A ruang a duh lomi cu zei si ti cun dei kal kho hrimhrim hlah seh. CNF CNA hi lungfah rak nak ngeih a rak ngeih cang caah khan khakha thil kha a tuahmi si tikah zunṭhing zunṭhing ngeih ruangah aa thokmi kha si ko. Zunṭhing hna hi Khrihfami nih cun khi zei bantuk zunṭhing na si a hma a hmaan tiah ruah ruah in tuaktan ding khi a si ko na tein atu bantukin liamcia liamcia zunṭhing i ana ting timi ruangin thil aa thokmi kha a si caah hihi cu a neih thluahmah ko cang hi. Ni ni ah kan zoh tikah a fian tuknak pakhat cu PDA le CBM, CBM Sizin le Hualngo ram khi Tidim ram chungah a ritmi si. Mah ralkap vialte a thong nih khin Tidim kan khualipi kan lah kan kah la tiah cathanh an chuah ti si tikah kha Zolen Zolen meithal aa tlaihmi khi zakhat an si la lo, an zapi te zahnih an tling la lo. Khani ngamh taktak in na kah ahcun kan kah la ti a vei a timi khi van zoh ko law ahodah a bochan? CB an zapi te dihlak in an thazaang khi anmah tein rak doh ding si selaw kanmah zophei thazaang hmanh tluk lo mi te khin si. Zei ruang ah dah matin a dial ngam ti cun AA nih duh tawk in atu Hebrew chim cia bantuk khan meithal siseh, lenek ci siseh, kuan siseh, supply a tuah tikah khan a ngah tuk. AA AA nih a ka bawmh timi khan AA bochan khan a ngah mi si ko. I AA bochan lo khin cun Hakha CDF hmanh khi a dirh kho la lo CB nih cun batak te kan lo la ti ahcun vei ah thlathum ah cun a kuan zian dih la le Hakha CDF nih tlaih in tlaih la. A ruang cu ramdang a phanmi ṭhohpen tu hrimhrim khi CB khi an um lo. Cu CNDF khi a tam bik khi nawi khin cu le atu ah van tuak law Falam chat khi a ngan bikmi khi thong hnih an tling lo. Zophei Khrihfa, Zophei Baptist chat an kan tei lo. Mah chungah khin Hualngo Hualngo ram a um mi an um rih. Mah cun Zangiat Zangiat ṭanhmi an um rih. Ma cun Ngawn te hna khi na ṭhen cu Ngawn te hna khi CDF um tikah Chinland Council peh caah pehtlai lomi si natein Ngawn CDF mah te a dir ve cu mah te hna khin si. Hlawn Ceu tlang vialte kha CMA an um. Mah kha ti tikah khin khuazei pang tengtlang thazaang na si ti cun Lautu thazaang zet te khi CNDF khi si cu. Mah te nih zeitluk na CMA te hna CDF CC a ngamh a ngamhmi cu AA AA kha tu ah cun an ṭhawng tuk tikah khan AA bochan kha si ko. Cucaah tutan zong ah hin Chinland Council nih a palen kha a palen kha a vei a let lo i a kah tak ahcun CB nih aa timhmi kha ka kah la ti ve tikah CB cu AA le bu na kah te hei ti bantuk zaw CDF te pehtlaihnak cu mah hna khin si ko. Mah hna khi sawm in Chin miphun a unau federal democracy taktak zalonnak a duhmi kha a kah a kah kha si ko cang i cucaah cun tuten zong ah an cathel le an hlawh rel khin zakhat ah 99 cu a lang ko cang. Cucaah CB nih hrawh a timh duhnak cu Chinland Chawngsin hmanh ahcun CMCMA khi cungah a lungtlin lo ruang caah hrawh kha a timhmi kha a si ko ti te kha mah kong ah cun kan van leh selaw cu mipi hna an lung tling an lungtling hnga maw? Khakha keimah hmuh ning cu si. Salai Hebru nih khan van chim dih ko cang le mah pehpar ah khan an chimmi te na tling thluahmah ko. Lautu ram zong kah la te kah ko. Atu zong Zophei ram zong khi zei ruang ah dah MDF nih Lautu ram he kah tiang ti ahcun a liam cia CDF Mara le MDF MDF ruangah khan cenet lonak zong a nei. ZZMMF timi LMF timi phuaisi kan rak nei be kan rak pehtlai bal hna. Zotung, Zophei, Lautu, Maram, Senthang ti sele mah nih khan khi Mara CDF kha kah a timh tikah Zophei CDF te ZZLMF nih khan a bawmh a dirkamh kan ti la kap kap lo natin a dirkamh ti kan ka tei la lo ti tikah nau a so tikah khan AA kha va pehtlaih i i khatiang zong kha lungfahnak hin vei thil a chuak dihmi khi si. Cucaah cun khi vialte kan zoh tikah CMF CMA kan pa le le CC zong hi tukum kum thong kum lei nga cun a kong the hi ka an kan duh lo duh lo taktak ti cu kanmah na a fim deuhmi khua kho deuhmi dothlennak a thei deuhmi si le tum kum thong ni le kum 20 le kum nga a fiang ko la cang ti hi zakhat ah hin 99 cu ka zumh. Cucu bia CB le Chinland Council kal lak i kal umnak ka hmuh ning cu kan van chimh le khakha nan lungtling hnga dik maw? Cun AA CMF le kalpi ning le vei vei kal mi vei kalpi mi kong KIA kalpi ning kong hi kan dai dek ma ka chim chol la dah. Oh, siseh ma kha vei ah Salai Hebrew kha tlawmpal ka vun hal ta lai. Vei ah nek ah ka vun hal ta lai maw? Hello, hello. Ya atu kha Salai Hebrew nih vun kan tlerh khon pa ta salan tin vei deuh rua. E pakhatnak ah mipi a zohmi ca bia hal khawh si lai ma an timi te hi hal khawh dih si. Salai Hebrew zong nan hal khawh, Upa Cem Thang zong nan hal khawh i khakha an leh khawhmi um le caan um ahcun kan tuah lai. Cun atu Upa Cem Thang kha atu dih in KIA le CC kong ka rak in hal lai. Atu ah Hebrew hal ka duhmi cu ka lung a vun chuah tuk lio ah zei si ti cun AA nih siṭuai lak a tim ti lo. Tuluk i cozah pehlain te pawl kha kakuai song sio pe mi a ti cang tikah a ram lei kha dothlen aa tim ti lo i ralhrang he kahdaihnak a tuah hnik tikah hin siṭuai lak aa tim ti lo. Hakha nan lak lo, Thantlang nan lak lo timi pawl kha zeitindah leh na duh hna cun AA nih a ram ah a myuro zong lak a timh lo tikah Chin ram ah mer in atu i kan halmi CB he phone in mu CB pawl hi biatak tein bawm in kan ram ah dothlennak cawlcang sual selaw zeitiang dah kan i ralrin herh cun kan tei hna lai mati tiang zong kha nangmah nih na hmuh ning nangmah nih na hmuh khawh na cawn khawh ning kha si ko e vun chim ding ka vun sawm. Si ka lawm tuk. AA nih Buti tawng Buti tawng le atu i zei kan ti lai satui satui khi veilo rilikam veilo ah tivara vei zei kan ti lai cu atu Timbawi an rannak tiva tiva ramri vialte tiang khi AA nih kadang i ralhrang pawl kha cu a doh ko na tein atu tahchunhnak Laimi ka i a zomi vialte hi theithiamnak ding caah ka chim lai i atu tahchunhnak AA ram khi Chin ram va si sehlaw atu a domi tham cu atu Mindat le a ummi ralhrang pawl kha a doh hna i Falam le a ummi ralhrang le Hakha i a ummi ralhrang pawl kha cu AA nih a vei lo ui zuat vok zuar bak i a zuat hna. Ziah Setui i ummi hna le Buki tong i ummi vialte hna i ralhrang pawl khi zei ruangah dah catluk lawmmam i ka dang a do ko na hna i mah vialte ralhrang khi a do hna lo atu tiang i atu zong ni chun ahcun zung hna an kai ko cu mu zung hna an kai zung hna an ṭhu khati kha an um i zei ruangah hi hi nan do lai lo ma tiah an ti tikah kan do lai lo ti si. Zei ruangah dah nan do lai lo ma ralhrang hi an ti tikah a ve lo ah an leh ti lo an chim ti lo. Thil pakhat ummi cu AA nih atu zing zong ka chim cang hi AA nih hriam an tlaimi vialte cheu cheu thum ah cheu hnih khi Kawl ralhrang atu i buti tong i bo bo mu ci ve lo a min cu ka van phiat cu anmah te pawl sin i an cawkmi si. Kawl ralhrang sin i AA pawl nih an cawk ṭhanmi si. Atu i AA nih an tlaih cuahmah mi hriamnam vialte khi mu Kawl ralhrang ralbawi pawl sin i hmawngkhu i an cawk ṭhanmi si. Makha i an cawknak i a vei lo ralhrang ralbawi pawl kha AA nih doh hna lo a ngan ko hna. Le Sittui i a ummi vialte zong kha a do hna lai lo. Khai zeiruangah dah ti ahcun amah a ram chung i zei kan ti lai a hlan lio a hlan lio zong ah Taluk nih AA sinah a rami a ranak pakhat Caumi tui ruangah kha si. Caumi tui ruangah khan Taluk nih timi cu na duhmi paoh kha ka hal law kan pek lai. Hriamnam le kong he aa pehtlaimi paohpaoh cu kan bawmh dih lai tiah a ti. Natein AA nih kha cu lio ah khan a rak duh lo. A rak duh lo caah khan zeikhom si zong ah a hnu ah cun hiti hin an rak kal an rak kal an rak kal atu cu Kawl ralhrang le Taluk le AA he kha hmunkhat te pehtlaihnak fek ṭhup tein an nei i nanmah zong kan i do lai lo, kanmah zong kan do ti hlah u. Remdaihnak kan ser lai ti si. Amah a ram ah kha remdaihnak a ser i a ram i um i ralhrang hmanh khan ah a do a dihlak i a do hna lo cu. Mah a do lomi pi kha Chin ram chung i a ummi ralhrang CC nih zingkha va do sehlaw rawl ei hlan hmanh ah a do dih hnga dingmi kha CB nih ai tuar riangmang le AA pawl minung zahnih zathum pi an rak ra ciammam le AA pawl nih a do tal an do an do piak hna le kha an do piak mi hna kha Chin nginawng pawl nih ral kan tei tiah a ve lo ah Kheti kheti Yangon kheti media to hoi hna kha an phol cu. Ka chim duhmi Libya kha an chim zong ah khan tamain a tete a ṭhauṭha kha a um dih. CB zong nih Libya a chim kho lai lo. AA zong nih a chim kho lai lo. Khai an chimmi vialte kha tamain a ṭhauṭha um dih. Tuchan cu media chan si. Cucaah khan zeitik hmanh ah AA nih hin a vei lo ah Kawl ralhrang le Taluk he remdaihnak sipuayi kong he pehtlaih in atu i an ram khi a rawkmi vialte khi sersiam a duh cang caah khan ralkap he remdaihnak a tuah i AA ram chung ah ral an tu ti lo. A tu ti lo caah kha AA nih a timi cu zei dah si tiah cun Minung vialte kha a vei lo ah tleih dih kha ai tim. Tleih dih ti cu a minung ah sel dih dingmi kha lam kha a kawl cang. A kawl cang tikah Chin miphun chung i CB kha sawm cang hna. CB kha CB kha cu a vei lo AA nih uizuat bantuk i a zualmi hna minung an si ve caah khan pakhat rawn ah bonaka te pawl an um. Rawn chungah khin KKG te pawl cu hnu ah a vei lo ah dollar hi piauh cia AA he ai kom lomi ralkap pawl tampi an um. KKG ralkap hman khi atu i Bonaka te pawl ralkap Yaw YDF ralkap le atu zei kan ti lai CB pawl hmanh hi i fawt hna seh law KKG ralkap an ti lai lo. KKG ralkap an ṭhawng tuk. Ka level i rawn vialte i mino vialte KKG ah an lut dihmi si. Ka chim duhnak cu hihi na question chungah ka rak lut lai i zei ruangah dah a ram chung i ralhrang hma do loin Chinram chung i ummi a vei lo ah ralhrang pi an rak do i Thantlang nan kah lo, Hakha nan tla lo, Falam cu kan i kah piak hna lai, Hakha cu kan kah lai, kan i kah piak hna lai, a vei lo Thantlang cu kan i kah piak hna lai, cu khuba nia tiah CB zong nih an ti lengmang mi khi anmah thazaang pakhat hmanh um lo, AA bochan nih an an tuahmi si. Kha vialte kha rak kah sual hna seh law tahchunhnak ah A donghnak ah AA tu kha mual a pho lai. Ziah ti ahcun ral tuk khawhnak ding ca inn ah tauhtauh tintin CNA CNF kan nei. PDF CDF rawn he aw le ke le he a um dih. A herh cu siku atu i AA nih ram chung ra do tikah TNNA te pawl Sian ralkap te pawl a kawh hna bantuk i a herh ah cu KIA te pawl hna an um ko. KIA kawh hau lo tein kan ralkap i an ṭhawngmi hi khuaruahhar bak si. Zophei ralkap, Senthang ralkap te pawl hna cu lebang hna cu Hakha ralkap te pawl, Thantlang ralkap te pawl khi kan zoh tikah thih a ngamhmi lawngte an si. Nunnak pek i biatak tein thinlung tak i ral domi lawngte an si. Ah, kannih tlangcungmi tlangcungmi innpa le innpa karlak ahcun bia tam tuk holh le vei lo hi a ṭha lai lo timi CNF upa le atu kan ralkap pawl nih hin khati te kha an neih caah kha si ko. Cu ruangah khan atu i Chin rampi hi rak do sehlaw, rak bawm hna sehlaw cu mual an pho lai. Pakhat pahnihnak ah AA nih kha vialte Thantlang nan do lo e, Hakha nan do lo e, cu ti e kha ti e tiah a timi vialte kha cu zei ah hma rel piak ding si lo. A ram chung hmanh ah a do lo pi. A ram chung hmanh ah ralkap tawl a che an um cu AA khi. Cu cu pin ah khin a vei zei kan ti lai e harsa buin rako khua an sa cu a ngaingai kan ti ahcun kannih hi ralkap hi Pathian nih kan dawt le kannih CNA CNF ralkap hi Lai miphun kip nih ku kan ser tikah hin ei le din kong ah lungrethei ding um lo. Yakhain cu cuti kha si lo an an ralkap pawl khi. Khakha si tikah an ram le an miphun le an sifahnak le awlokchong i an umnak vialte kha zalon tein khua kan sa khawhnak ding caah kan ralkap tu hi kan ṭhial lai i Chinram tahoi hna rawn tahoi hna Tamu lei tiang khi a va kalpi a va kalpi cang ah amah vial cu ralkap he ngengchan ye tuah ko cu. Cucaah khan nihin ni ah thil pakhat te chim ka duhmi cu AA rak CNA CNF ralkap hi pakhatnak ah kan ṭhawng helh cang. Kan ṭhawng helh cang. CNA CNF Chinland Council ralkap Chinland Council chungah aa pehtlaimi Falam si zong Tidim an si zongah Zotong Zophei Mara an si zongah kanmah dang tein tiphun in um caan kha si ti lo. Lungrual tein fek ṭhup tein kan um caan a si cang. Atu tahchunhnak ah tarpa nih fapa panga a ngei hna i thingteng pakhat ah a khiahter hna i a kiak colh. Thingteng pahlei nga hrawng i a ṭem i a khiahter hna cu khiah kho ti lo. Chim duhnak cu i funtomnak nih hin ral hi a tuan te kan tei cu. Khakha kan thinlung ah kan chiah hau. Nihin ni ram thumnak a ummi vialte zong AA nih cu kan ram hi cuti a lak cang e khati a lak cang e timi lawng kha nan thei lai lo. Kan i ṭhennak vialte, kan i theisualnak vialte hi i funtom hi i daw hna u si law hmunkhat tein kan i timhmi pakhat, kan hmuhning pakhat, kan kalning pakhat in kan kal caan hi a cu ko ee timi kha mah tiang lawng ka van chim chung lai i vei lo ah a herh ah cu kan pe ṭhan te la mu ka lawm. Si, kan i lawm Salai Hebru kha a hnu ah kan hal ṭhan te lai. Atu kha upa Cem Thang kha tlawmpal te tikhin direct in kan kal cuah ko hna lai maw kan caan kha a reng deuh in kal kha a ṭha i upa Cem Thang kha hal kan duhmi cu tu i Salai Hebru nih chim bantuk in kan ralkap hi rawn lei zong ah an tampi KKG Kale Kabo kakip lo an tampi. I a biapi cu CNAF CC ralkap an si ko i hi tluk an tam ko nain an ṭhawn lonak le cun CNAF an soinak kong he pehtlai in kanmah bantuk a si vemi KIA ralkap te pawl hi tah zeitluk in dah an chambaunak, an tlamtlinnak mu. Zeiruang ti cun Chin mipi nih CNAF mawhchiat le vei lawng te kha kan hmang ahcun a ngaitu lei zong mu CB pawl zong kha zoh khawh si sar khawh si CB pawl an siar tuk ve cu. Ka lei bia kan chim paoh ah khan khin an thinphang i khati ti ka ti tikah khan CB le CC doh si loin upa cem thang hal kan duhmi cu mah kha Ṭainta miphun dang tah Kachin te hna tah zeitindah an sining an tlam a tling ma zeidah an chambau an tlamtlinnak kannih zeidah kan chambau zeidah kan tlamtlinnak timi kha zapi nih theih awk a ṭha tein ruahmi nangmah nih na hmuhton khawhmi chungin sharing tuah ding sawm kaan duh ka lawm. Ka lawm. Na na biahalnak te kha ka lungthlitum ngai si. Cun na biahalnak kan leh hlan ah hin kan pial ta ning law zohhmanh u law zei ruang ah dah CB nih hin Chinland Council hi a doh lengmang ti cun CB Hakha ralkap, Thantlang ralkap timi bia chimmi hi CNF CMA Thantlang ralkap, Hakha ralkap tiah a ti pengmi ho si. Kan unau zin bak a simi unau thisa tlaimi CNDF, CNA, CNO hruaitu upa pawl an si cu. Mah nih hin thil pakhat khat an na chuahpi te la le zoh te chungkhar ral na chuahpi ahcun Thlallam le Hakha kan kan neih tuk le zei a ruah ti la a langh ti la. Hlawn Ceu tlang hna na va kal le an va kal le an duh te paoh in min an va let hna cu Hlawn Ceu tlang tu tiang an duh rih lo. Hlawn Ceu tlang khi CDF um hmanh an duh ko na CMA an lut dih cu. Va tuak la zei tluk in na CNDF CMA CNO hi na ve nan khuaruahnak hi chungkhar ral total hin na buai ter lengmang adu na Falam ram chungah pakhat lawng um la ti ralkap Lairam vialte CMA vialte tlaih na duh hna tikah na ong min lo tikah e na sawm tikah atu hi bantukin Thantlang ralkap Hakha ralkap timi a thawhnak hi nangmah CN CNO CNDF a dirkamhmi mipi nan si cu pastor te thawk in khua rak ruat u nanmah nih hin CB le CC kahnak a chuah ahcun nanmah nan si hi Falam kan unau No Than Kap te chan in a unau nan si cu Pu No Than Kap te in chan in a unau lungfahnak na na ana nan ting ti ruangah atu tiang hi AA kha nan va sawm he chat nan va lol mi nanmah ing a hrimhrim nih hin Falam kahnak thazang nan nei lo kan theih ko. Tidim kahnak thazang zong nan ngei lo. AA kuan le zen nan kah la le AA nih an a cunglei tlaih ding khan saltang nih khan Laimi na lei na leiruai mi hi a kham cu sian na sian lo sian diap a thoh pet mi mipi le pastor ti le khi a thoh a dial kam mi mipi nan si hi a tha lo. Atu taktak chim kha ro na chuah taktak taktak ahcun Falam le Hakha aa pehtlai mi ka si. Na cawlcangh ning kha kan theih tuk kan theih ko. Hlawn cio thlang hna ngaih thiang ai kha ram tho hna na va kal le heh chat tiah lak dai ah na va cawlcang. Zangiat ram te hna ah sazung ah chat te na va chia le na duh te paoh na dai ah dawtnak te hmun khat te kan um la ti lo in e na sawm le a lol na lol mi hi a tha lo. E e cu Khrihfa mi zong zumtu mi zong an si lo. Zumtu mi zong an si lo. Lairam a duh ruang ca an bawmh mi si a lakka an bawm lo. Atu zong Falam cu CC nih cun khuazei ka hmanh ka nak nawl nei. Chinland Council, Chinland cozah, CNF CNA na pom lo ahcun zia voi tam tuk pei UN zung kan rak luh ka te ah CNF CNA lo cun a lut ve khan kan rak cak dih khan kan kir dih ko la cu teh. CNF CM nih pei zung ah an kan chimh, tha an kan pek, ni ni tiang Khen Sang nih zeidah kan bawmh hna la, CNF CMA ti lemang mi hna khi a dirhmun le chimmi kan caah innka ongtu Pathian nih an hmun laka a ven le CMF CMA min in a thong kan lut ten na luh lo zong ah hin mati hin Thantlang ralkap Hakha ralkap Thantlang hman kah lo tei lo Hakha hman kah lo timi chim ti hlah kan nau kan unau kan unau bak ni sakha chungkhar ral hi tu hi a dek cio tin na chuah tol deng cang hi nangmah ruangah. Cucaah cun mah bia kha chim ti hlah. Thantlang ram ka Hakha ralkap CC ralkap Chinpi ralkap Chinpi tat motor an si ti kha rak thei. Mana thei lo chungkhar ral thaw tikah cun hika i luat thawng hrang thaw peng tu phaisa a kawl tu online nan thu nam hmai kau tuk. Pathian nan ṭi lo tuk. Chungkhar ral tha dih le nawn dih na timh i vaibar lo te a hmaan bantuk tein pastor nan si zong bia nan chim hi kei cu kan zoh hna le ka tha thiar tuk, kan ning zong a zak. Mah ca cun Thlantlang ralkap Hakha ralkap hmanh tei lo in Thlantlang Hakha hmanh ti hlah. Chinland Khawng CCC cu a duhnak paoh in a kah la ralkap Kawl ralkap cu asinatein vei ruahchannak ngei lo tein a minung le tuanrian kan pek ni kha hnamio lo ti a kir tak ko la. Tidim CDF vialte nih an tuanvo an lak than ko la. Khakha Chinland Council cozah nih a timmi cu federal democracy mipi kut pek kha a timmi si rak theih ti kha kan van zai ta. Ka lawm. KIA le CNF cu van le vawlei tluk in khin an a parh ning ah khin aa dang. CNF nih a parhnak hi a tam tuk lo. KIA nih zei tluk in a palh. Kum thongkhat zakua sawm 80 le kum kua ah khan mah hlan ah Kachin ram hi Faw le Bing kha vei khi ruah lei in atu i ruah lei khin an rak puh hna Sianram lei in le an zual tik Kachin miphun maneu tete kha Faw le Bing nih a thimi an tam tuk, a rawkmi an tam tuk Kachin ram kha tikah zeidah KIA nih ming a chuah ti ahcun Kachin ram chungah Faw a zualmi paohpaoh, bing a zualmi paohpaoh, ai a bing a zumi le Faw a zumi le a zualmi paohpaoh kan thah dih hna la nan um kho ti lo tiah a min chuah. A chuah aa ruah ning ahcun mi ka tuah khawh bak la ti ka thah fawn hna la le an tuah ti lo an zual ti lo ti aa ruah. Aa ruah le thawng a thanh hna, bing, bing a zualmi kha kha warning a pek hna zual ti hlah u ti, bing a suaimi hna kha kha tui phone a suai na suai bing na suai cun kan thah la hi tiah warning a ve ah mipi zong a ti hna, a zualtu hna voi hnih tiang warning a pek hna. Na te an zual peng an zuk peng ko tikah kha ka kam bantukin Kachin ram ah phaw zualmi le ding zu ve ah phaw zu phaw tama le phaw a zualmi le ding tama um ti hlah seh tiah an chuah le khakha phaw a zualmi vialte tlaih dih hna, a zumi a suaimi vialte tlaih hna le U Thu Chong support bak ah ṭansin tuah ciammam hna le mah ahcun Hakha kan unau pa Awng Awng a nupi nu Min Nge zong kha a tel ve phaw zual caah voi hnih warning an pek le mah kha a voi thumnak ka tlaih si. Mah tikah support hlei ah an dirter hna le vei ah mah ahcun a thuat thuat in mah khan an nupi le an nupi le ṭah ne le an va le ṭah ne le mah cun Awng Awng nupi nu zong nih cun a sui thi kha a va pa kha a pek mah khan an fa le ṭah ne le ai curh bak an lungrawk le thei bak in mah bak cu automatic a suai ciammam le u chungah a thah ding a thlak dih hna. Ma ruak bak hi u cu tong a thlak dih hna le mah lio ah cun ve ah minung tam tuk ve ah thah hna, a thah hna i Mah hnu ah cun tlawmpal ah cun a thla hmanh rau lo. Kanmah te hna zong vei ah phone zuan khat pho ka kip lo an zuar ko. Ding ka kip lo an zuar ko. Kan zu ko. An zu cio ko. A khap kho ti lo. Thil cu mah kha ka kah hna la ka ve an ti la le ve pha kan ne me hi ding le pho luat luat neu ne ma a luat la ti a ruah. A zei ruah ne ma atu tiang long pho le bing an zuar peng ko kita. Minung zeizat dah thah hna kha. Nihin ni ah teh KIA khi mipi nih mah lio kan u kan nau na rak thah hrimhrim hna tiah an doh an kap maw? CMF nih no pu no theng tiap te chan ana an tlak lam mah kha kha zingcung bai ma phone ma fial sui kha le Solomon ne ha kan au tuak hanu Laimi hi kan ruah ning hi tuak ah ngaihchia taktak he rak si. Cun CNAF nih a caan caan te aa palhmi pakhat pahnih zong um ko la. Minung tampi zong kha that lo aa palhmi hi. Naite zong ah khan bai mah hnu ah cun zeitindah tuah rih ti cun khi report a um lo in mi tha e a cunglei phan lo in tiah Laimi pakhat pahnih an na palhmi cungah upa te CMF CMA phaisa thaw i a vuivai mi zong nan tampi la ngai tuah mah ka bia te hi. Keimah ka u Cavuan khuai ka u vapa a naupa hi Tin Ceu timi hi hi phi si. Mah hi ka hawi le nih an lei ruai i vei ah khi sungtho si Kawl sungtho si tiah dei an report KIA sinah an report i KIA rawl pa nih va tlai u na u thah ding in ti le a che hi vei in lasen reh mi thah si lasen an reh le an kai pi le thah ding ah an kai pi le tlang ah vei ni khi KIA ralbawipa nih a ce ah pistol a kah. A ce pistol a kah le a vei a tueh ma pistol kha a tueh. A tueh le a thinak na luat. Kuan na tueh mi cu nangmah na van chet ca cu na luat va kal na luat cang ti a luat cang. Kha kha pistol kha tueh hla cu a thi ko la cu. Zei kanmah nih kan theimi si ma kan unau kan chungkhat si zei zei thawhhlan yi ne mam cu lungkhol a comi te khi si ko cu. Mah bantuk cun anmah ka thin zong tam tuk a tha hna. Tini tiang mah kha an lungfak in ka thin ka thin kha an ta maw ta hlah. Thawng pe tu a cunglei phak lo tam tuk a tha hna. Mah pin ah ruang te hna meithal an tlaih. Lesu ma ruang ah an tlaih. An tlaih la a hi cu ralkap kap hnih um ngah lo ti la a tha dih hna. Rak a meithal tlai mi vialte a hrawh dih ko. Ni ni ah KIA hi mipi nih support peng ko te ṭhawng thluahmah ko te zeitluk an aa palh. CMM nih zeizat aa palh. Kan lungnu lo in vei a hruaimi zong a tampi ko la. Asinain KIA te hna dirhmun le aa palhmi dirhmun cun tuak ahcun aa palh lo rih in ti awk khi si. Chin mipi hna Nan u nan nau hna aa palhmi an thi ko la. Zei ruang dah san nan tlai lo, tang le phan lo nan zai lengmang. Zai ti hlah. Kachin ram ah hin 90 kum kua in 80 le kum kua in kum 90 kum ruk tiang ka um. A tam tuk ke ai na palh. Zan hin niam mipi ni ke ai ta dial pi peng ko hi ta. Ka dua le, ka dua le. Khi no kan no than ka then lio ah a ruang ruang a tampi kan chim la lo. Mai ana ting mi si. Mai nan lungfak la tu zo hi chungkhar ram na thawh tan cang hi sian no sian diap a thok pek mi zong hi rak a tuak u. Hakha lawng ka nak nawn na ngai CMA CC ralkap Thantlang lawng ka nak nawn na ngai na ti mi hi na palh taktak hi mah nak sa cun ral cu i do ti ko si unau kan si do ti ko si law nanmah zong tidim zong cu do ve ko law nan nunnak nan pek cun ruahchannak nei hlah u CMF CMA le PDA le CG nih a do zong ah a nunnak a pek siasan ahcun ruahchannak nei hlah seh amah bete cu teinak an nan hmuh tikah mipi kha hna u mipi nih CMF CMA le lei a ṭangmi me na pek na thlak lu hna lo ahcun dai te khan rak um ko. Mipi duh ning khan rak hruai hna seh. Makha Chinland Council nih a kalpi mi si. Cucaah cun KIA nih aa palh ning hi palh tuk voi tam tuk hi aa palh. Keimah hmuh hlan ah Kachin ram ah vai voi tam tuk um. Cucaah cun Kachin ral ah 80 le kum kua in kum thong 90 kum ruk tiang um. Cu vialte lak ahcun cu chung ahcun tha kan hi kan rak um lio ah hin ralkap kan khat ko na tiin KIA nih control cu aho hmanh kan ṭih cio dih. Ralkap zong nih kan ṭih dih. KIA zong nih kan ṭih dih. Aho dah ralkap PTN pistol ah kan nan kan lo kan ruah dih la kan lon aho hmanh kan tangam lo. Kawl ralkap bawi zong nih khua pha pha ke chung kan tangam lo. KIA ralbawi zong nih kan tangam lo. Aho khi dah ralbawi, aho khi dah sungṭho, aho khi dah meithal a kan ti kan thei ti lo le aho hmanh kan ṭih dih. Mah tluk cun KIA nih a chung hin a rak control khawh cu. Sanain a tam tuk KIA nih mi thala a parh cu. Asinain nihin ni ah mipi nih KIA an zuih ko cu ta. Chin ralkap CD, CNF, CNA nih a palhmi cu a um khi a caan ah Muruk hrawl pal nih min vuak hna an kan vuak sumdawng hna an kan vuak mi hna kha biatak te kan chim a hlan lio ah nunuk nih zeitluk na sumdawng rak tlaih hna le phaisa rak chuh hna khakha no than kap party a zam mi saka ma nunuk kha la CMA cungah ma kha si tinim nung an thinlung di Falam nung CMA pu di cu ma nunuk kha konglong te hna kan an thei maw cun CM CM a tum ti lo mi a zam le thli tein tangka a lami hna kha markhor kha CMA cung nan thinlung cu CMA nih nu mi si lo CMF nih nu mi si lo cu kha cucaah cun ka dawtmi ka Chinram Chinram mi hna khat tuk in KIA a pe KIA a pe a pak ko nain KIA cu mipi nih oh miphun ca tangka lo in rianṭuan mi si tiah nihin ni tiang a ka chimpi nih an upat ko tu teh. Cucaan nang le kei zong nih CMF aa pehmi hi a tlawm tuk caah hin ee Hakha ralkap Thantlang ralkap ta ti hlah u. Tidim zong cu a baka zong ah Zolian zong kap ve ko. Falam pa zong ra ko. CB pa zong kap. Kah dih khan Tidim mipi kha ap ko u. Chinland Council zong nih ap ko la. Na man lung thiang ti ap u. Cucu pei federal democracy vai Chin vai Chinland cozah timi an an ṭhawngmi si cu. Cucaah cun ka bia zong fak ko lai. Hihi kan miphun caah kei cu khua ka ruat. Atu ah kan kan miphun caah lungfahnak na ngeih lomi na ruah lo caah a si. Zeitluk hmanh in rawl thaw ka ei zongah kan miphun an tuar an temtuarmi hi kei cu ka ruat peng. Mi Pathian rianṭuan a si tiah ka ruah caah kan pi le ka fa zoh cu ka zoh ko, ka khua ka ram mi ka zoh, keimah tein kaa tuak kaa tuak lo mi bia ka chimmi ka relmi hi Pathian rian si ko tiah kaa ruah i ka chimmi si ka lawm. Ok, si cu kan i lawm. Tu i na vun chimmi he pehtlai in KIA nih hin Phakan hrawng ah kan lomi zong nih tuanbia khan rak theih cio dih kha a si. A ram chung i hriamtlai phu dang paohpaoh cu Lisu te pawl he zong an rak i do i a rak thah hna. Kha bantuk khan a mipi thah hna atu ah mipi nih KIA kha an zaih in an vuivai in ral an serh lo i sihmanhsehlaw atu cun KIA hi Kawlram chung a ṭhawng bik si. I Tuluk zong Mawsi Dung chan ah Communist Party a si khawhnak ding ah amah a si lomi ralkap phu paohpaoh a thah dih hna. Kukan zong kha a vun si tikah hi kong he pehtlai in nang nih zeitindah na hmuh? Atu ah CNAF kan pale he an lungsau tuk caah a si tiah na chim rua ti ka ruah i Kachin zong nih a mipi sualmi le hriamtlai phu dang pawl thah hna. Mawsidung zong nih Kukan zong nih tuanbia um tikah kha tikah teinak an hmuh caah kannih Chinram ah hin tah atu ah hriamtlai phu kan tam tuk ah tikah hin atu bantukin zei bantukin dah CNAF hmanh nih action a la rih lomi ai tluk kan buai ah hin Kachin te hna bantukin Mawsidung te hna bantuk Kukan te hna bantukin rian vun ṭuan sehlaw zeitiang khi dah kan phan lai tiah na hmuh ning. Cun mah dih hnu ah pastor kong pawl zong hal kan duhmi a um caah khan mah tiang te cu vun ka let ta law Kachin te hna bantukin CNAF nih hin Laimi hi vun kan tawng ve selaw zeituak zeitluk in dah mipi nih mu kha bantuk tong sual selaw zei bantuk thinlung put dah kan ngeih a herh asiloah zeitluk in dah kan buai hnga ti na hmuh ning? Ah, si ka lawm mi bia khi keimah ka in chuak hlah seh ti cu ka duh bak ko na ti in hihi vei ah Pathian nih thinsaunak lungsaunak a pek ko hna la an theih ko la. CMF CMA nih hi an theih ko la ti hi cu ka ruah ve. A ruang cu an nih caan saupi zeidah Pathian nih an kan duhpiakmi le zei thil dah timi le zeitin zeitin dah timi cu anmah nih cun an tlaihmi cu a um ko lai. Sanate hi kong zawn te ah hin keimah ka han chim ka duh lomi te khi van chim ning law atu zong hi CMF CMA nih Kachin konglam le Karen konglam i le an kam thil cangmi hi keimah nakin atu i vei pawl zei kan ti la Kamlo group te hna zong nih a tampi nih an theih. An theih Kamlo group nih hin CB pawl hi an thazaang phan hmanh um lomi AA bochan an bomi an thahmi hna an noh so takmi hna hi kamlo group hmanh nih an lungtling ti lo. Le ah CNF CMA sin ah a ruang cu kha nan lenat hi nan lenat hi a biapi cu lenat hi si ve ah a teng a tlang ralkap CDF a pek ta i CMF CMA hi a chuah lo ahcun mi hi thil hi a ṭih ma si mi hi thil hi zeidah a ruah tiah khi kam lo te hma hmanh nih phasa thazaang an chuah huam ha huaha ti lo. Cun a cheukhat kan nau le zong nih mi hi an ti peng mi si. Ah mi hi kan lunghring cang CMF CMA hi hi tluk in amah hi hrawh ding aa timh ko mi hi amah minung a dawi hna a kah hna Lai lempi te hna ka a zoh thar ano so thai hi ti ma la le pawng an va kal i kan fanau lam va thah hna te hna ano so tak hei ti bantuk atu i Kanpalet te hna i SAC um lio i vei tha tein Chinland Council in CDF Kanpalet vei ah SAC zong nih a vak ṭhio lomi a va kah lomi zalong tein sakhan rak umnak te hna i a va kah i a va dawimi te hna hi mipi nih a ciah Chinland Council a dirkamhtu phaisa petu minung tampi an tha chia ngai. I hi hi kong hi kum thong le kum nga zeidah ruahnak sanga CMF CMA hi tiah atu hi mipi nih an bawh cuahmah ko. I atu bantuk in CC nih tahchunnak ah CC nih aa timmi palian Tidim hi va kap selaw va kap selaw ve nih CB nih thazaang nei lomi e kuan le zen le meithal in CC khi va kap va hrawk selaw na khin cun ve ah CC CMF CMA hi a cung ah hin a lunghring mi ka tak a tim hna lo mi hi phaisa duh ti a ruat mi hna a lungfak mi pawl hi minung tampi an um. Ma minung tampi nih hin an zoh suah lo. An chuah lomi zong khan chuah dih la le CC hi a ṭhawng lai i atu bantukin a ṭhawn i mipi nih tam kan si khawh tawk zaanghlei kan van chuah ci la a lungfak mi zong phaisa an van chuah lai i hihi CB a cawlcanghnak hi a thawh khawh ahcun mipi zong nih khan zei ka CB vei ah zei kan ti la CNM CNF CMA kha upatnak kha pek lai i CC kha a dirkamh lai i a ṭhawng chinchin la te ka hmuh. Cucaah cun mipi nih tu lio hi an cuanh cuahmah ko. Keimah ka si lo minung tam tuk ka theih. CMF CMA phaisa a pe tawnmi ka zong ka theih i kam lo group hmanh nih a ti cang. Ma ti hin ya a fiang ko mi CMF CMA hrawh dih le thah dih a tim ko mi dawi lengmang ko mi a va kah lengmang ko mi a sakan ah kah mi hi an rak cohlang ve cio ti lo. Cucaah cun CMF CMA nih biatak tein hihi kong hi a cawlcangh ahcun CNF CMA hi mipi nih khan cawisannak le KIA bantuk nih a hmun in zapi tein an support deuh la zakhat ah 80 nih cun an support cang la tiah ka hmuhnak si ka lawm. Na duh ning kan phi hnga ma? Si ka lawm. Zapi zong nih tuzan i tu upa Cem Thang siseh Salai Hebrew chimmi hi kan theih a herhmi a biapimi si i atu nek ah upa Cem Thang kha atu i Chin ram dothlennak kong he pehtlai in atu kha Kachin kong na kan chim i Chinmi chungin kan pastor te pawl Batayi Khongsong pawl tah zeituak dah an ṭuanvo si timi kha nek ah ka vun in hal ṭhan te lai. Atu cu na vun chimmi chungah khan Salai Hebrew kha vun hal tak ka duhmi pakhat um. Hi Salai Hebrew atu i Pa Cem Thang a chimmi kong he pehtlai in Pa Cem Thang nih chimmi cu zapi nih kan theih bantuk khan hi tluk in Kachin te hna nih cun an mipi mu an thah an nawn hna sihmanhsehlaw atu ah Kachin mipi nih KIA cu an support ṭhiamṭhiam. Kannih Laimi cu tiin a chimmi kong he pehtlai nang nih tah atu bantuk kong he pehtlai in CNAF zeitluk in dah mu an chambaunak, an tlamtlinnak na hmuh ning cun atu hi CB pawl zong hi an vun khuang ngai. I CB pawl zong hi zeitluk in dah tingia pek na vun duh hna an vun khuang thluahmah ko hi. Nangmah na te la cun zoh lo kha an hnaṭa te an um kho lo an i hngelh kho sual lai lo tlawmpal te. CB pawl kan ti tikah kan theihthiam dingmi cu deity politician political pawl mu a tlau sualmi a pial sualmi lungput pawl kha an um caah khan kha hna pawl kha tah zeidah cah na duh hna timi kha tlawmpal te vun kan chimpiak ta la timi kha vun sawm. Pakhatnak ah atu nai kan upa Upa Cem Thang nih chim bantukin kha nihin ni ah CNA CNF pawl hi lungrual tein doh hnga dingmi sakhan kha nawrsawh lo tein biatak tein kan kan doh lai timi kha ullak bak in doh khawh hna sehlaw pakhat pahnihnak ah atu lio ah zei kan ti lai CB pawl hna hi AA he an i fonhmi kha ai fiang cang ko caah khan doh herh ahcun biatak tein doh i ṭhawl dih lawlaw kha makha kei cu ka duh ning si ka hmuh ning si. Tahchunhnak ah CB pawl hi AA bochan i CC kha an zawmhteih tuk caah atu CC ralkap vialte nih hin CB pawl hi a dihlak in ṭhawl dih lawlaw hna sehlaw kannih unau kan lak i piatana kong ah hin AA zong ah catluk piin a vei lo ah ai thlak ngam lai ti hi zumhnak ka ngei lo. Le atu tan ah hin CCC zong ah CBC zong ah AAC zong ah CC CNA CNF cu alaka letama Wephayi tama Banya kuikua tiah an ti lengmang mi vialte AA cu CC cu ral do lo eh cu eh kha eh tiah an ti lengmang mi an chim lengmang mi vialte an ka cip dihlak in nihin ni ah CC nih hin rak tuah phol hna sehlaw thil pakhat ta cu rak tuah phol hna sehlaw cu ti si ah hin cu nihin ni i Chinram minung vialte le ramchung ramleng ummi vialte hna hi Chin miphun kan sinak hi hi nak i ṭhawng chin lengmang in kan lang lai i chaw le va hriamnam minung zong tam taktak a chuak chin lengmang ko lai timi kha kei ka hmuh ning si. Le atu tan ah a biapi taktakmi chungah Ralhrang a umnak paohpaoh ah hin CC nih hin ngol ti loin doh sehlaw lak dih lawlaw sehlaw mi hi kei cu ka duhmi si. Le cu karlak ah hin a karlak ah pakhat a ummi pakhat cu CB nih khin a herh lo ah thangchiatnak le mualphonak le a phunphun a tuah lai i cu a tuah chung vialte kha cu tuah ko sehlaw nihin ni kan rian hi lim lak i kan tuah hnu ah atu i a ka kip ah vei lo ah Chinram ṭhancho kho lo ṭhancho kho lo rul ngiak bantukin ai ngilh lengmang mi CB pawl ruahnak le timhlamnak le cawlcanghnak vialte hi phawih dih lawlaw ahcun hihi a tlamtling ko lai ti hi kei ka hmuhnak si ka lawm. A si, a tampi kan i lawm. E tu hi tlawmpal te mu upa Cem Thang bia ka vun hal hlan ah tuzan i bia kan chimmi hi ahohmanh pumpak hnorsuannak a si lo. CB pawl zong nih lunglawm tein zoh khawh si. Cun nan siaherh ahcun mu like, follow, share tuah khawh ṭhiamṭhiam si. A biapi mi tu cu zeidah a biapi timi kha a si i atu ah kan theih bantukin Upa Cem Thang nih chimmi, Salai Hebru nih a chimmi hi zapi caah theih biapi mi theihtlei si pumpak hnorsuannak in comment zong nan tial lo ah a ṭha. Cun hika hin John Bosco zong hi CB lei minung si kan theih ko. Chikkuku zong i khoika lei khoika lei tinak in atu hi politic khel chan si lo cu dothlennak a si cu. Ram ram khat ah hriamtlai phu phu nih um phung si lo cu kha fian ding si. Kha kong he pehtlai in upa Cem Thang nih fianternak a tuah cang he. Ok, si cun mah vial kha vun si seh law. Voi ah atu i upa Cem Thang ka Kachin le Chin dothlennak kong zong kha tampi na kan hrilhfiah. Khualtlawng lomi tampi zong an i fiang lai ti ka zumh i a fawinak in phakan mai supha an bel lomi ca hlei in biapi si. Hi kong he pehtlai in dothlennak cu dothlennak a va si ko bu ah atu ah a cheu cu kan pastor te zong an i thlak tikah hin thawhbur lei tiang zong ah tahchunhnak ah mipi nih kan phaisa vialte CBC phaisa nan vaivuanh an ti hna zongah aw kan pal tak ee kan ngaithiam u kanmah chambau si tiah chim loin a taktak le ngai ti ahcun hi ti phun in mu a thlithupi bia an rak tuahmi le vei vialte zong anmah lila nih an phuan i mipi sinah tangdornak bia zong chim hlah. An pastor sinak le an i tangdornak bia kaa khat min kan theih lo tikah hi kong he pehtlai in pastor te dothlennak an i thlak ning kong he pehtlai in zeitindah na hmuh ning si cun a dangdang he zong siseh dothlennak le pastor ah hin mu na hmuh ning na theih ning na lung siaherhmi sharing tuah na kan duhmi mah te kha tlawmpal van hal kan duh. Mah mah ti na van ka halmi te cu ṭha ngaingai. Keimah hmuh ning in dothlennak le Khrihfa le pastor Khrihfa ti Khrihfabu kan pa i a lu bikmi thlarau lei hruaitu cu pastor an si ko lo mu. Aa ṭhen khomi khi si lo. Na duh ning zong in mipi hna zong kan bei ah kan chim kho men la lo. Sinatein bei ah a ruah zia tu ka ngai ka ngaih piak thiam u ti kha matala lual kan duh hna. I keimah hmuh ning ahcun keimah hmuh ning ahcun vei ah atu i Min Aung Hlaing nih 2008 phunghrampi aa tlaih i hitihin vei ah pastor te tiang a thah hna le a vei hna ahhin pastor nih cun Khrihfabu le Khrihfabu sinah cun hihi dothlennak hi Israel Pathian a dohmi, Israel Pathian hrawh a timmi, zei a re lomi atu lio kan chin ah dei ah nai atu lio kan kan tonmi thil ah amah Buddhist Buddhist Pathian hmanh a lung a thatmi amah Pathian amah Buddhist lei hruaitu phungki hmanh a that cangmi kan pastor te a that cangmi cu a chim ding si a rel ding ka hmu a chim a rel tik tu ah hi ral hi cu kan doh ding si ti tu a chim a rel ding ka ruah amah bete tu cu phaisa pastor i pastor nih in kan rak pekmi khua khua phaisa thuhmi kan rak pekmi i pastor nih meithal ka cawk la ka cawk khawh tiah an rak ti lio mi tu kha cu kha kha cu dei ah an rak a rak si ding si lo. Khrihfabu tu ah khan pastor nih khan ah hi cu ralthiang si Pathian nih Israel a dohmi a hrawkmi Israel Pathian a hrawk hrawh a timmi a dohmi cu a doh Pathian nih a rak doh hrimhrim mi hna si caah kanmah nih hin Khrihfabu in kan dirkamh hna hau. Phaisa lei in siseh, pumpak phaisa in siseh, kan Khrihfabu chung kan ngeihmi zong in kan a si thiamnak ning kan kan bawmh hna hau ti tu kha pastor nih cun kan dirpi hrimhrim kha a herh tiah ka hmuh. A ruang ni ni ah chat zong hi American ram ah CBC te zeitluk in dah kan tam le Pathian nih kan cawisan cang. A dei ah a tawng bak kan si. Ramkip ramkip ah hin CBC te a pehtlai mi lawng lah chat pa zeizat dah rak um. Hihi zei ruang ah dah kan rak rat? Ram miphun caah rianṭuan mi, ram le mi cun kan kan biaknak, kan nunphung, kan culture a hrawkmi Kawlram kap hi CMF CMA nih rak doh cuaah upadi in rak doh rak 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 doh in Malaysia tiang ah hin nilan kan chim kha kal u vai u mitim matin si a kal ning si makan UN zung um kal u um u law dial u law thu law lungdong hlah u an kan ti kan ti i kan rak Malaysia ra mi hrim nih cun Malaysia lei rak phan mi hrimhrim nih hin cun pastor te hi an rian cu hmun laka le pek khi cu an ti khawh tawk pek pek hi cu an rian si amah tiah ka hmuh amah belte cu innchung kha la pastor te fa fa tampi a neimi siang kai tal a duhmi hna a chambau mi nih thlacamnak he mipi sinah ha chat tiah thazaang peknak bia cu pastor te nih hin an rian hrim si tiah keimah cu nai ngan ji salo hi cu kan miphun kan Pathian i hruaitu thlarau lei hruaitu si caah an hmul an ka pekchanhnak an ti khawh tawk len hmai kan sak ding thim mi si tiah kan hmuh. Cucaah cun kanmah kan pastor hi ZBC kan si le ve ah hi atu ah Reverend Ngun Kham te vei te Peter Dar Kham te vei khi Bawi Hin Thla Or te Dr. Bawi Hin Thla Or te nih hin thlacamnak bak ah kan miphun le kan ram ca ti bak in heh thlacam an an mitthli tla in thlacamnak bak in vei ah thlacamnak zong an langhter. Cun CDF vei ah kan mi ralkap hi khuachia an si vei ah Israel Pathian a dohmi an si tiah ralṭha tein an chim ngam. Cu Bible zong ah hin Israel Pathian le a biami kan si le Bible zong ah aa ṭhen thiam ding si lo. Cucaah cun pei nihin ni ah pastor te an rian cu Khrihfabu ah vei ah zeitindah vei khi hihi ka chia kan doh khawh la kan doh la kan tei la timi le mipi kha thazaang petu ding hrim kha pastor an rian si. Amah belte pakhat ummi cu ni ni ah tampi kan ton tawnmi cu pastor te lila nih atu lio kan dothlan la ni mi ahhin vei nai ngan jin ti lai lai Kawlram dothlennak hi nai ngan jin ti le Khrihfabu chung hmanh ahhin bia fak deuh a chimmi khi nai ngan ji ah a caan ah kan hmuh tawn. Cucu pastor vei ah khi dothlennak lei siseh, bakam hlun siseh, bakam thar siseh tiah bakam thar lawng aa tlaih i bakam hlun ah ṭha tein ralthawhnak le khi Israel Pathian a dohmi hna le thil ṭhalo hi vei zeitluk in dah Pathian nih a duh lo le an kal ṭi timi kha an theih ko na tein an la duh lo caah a si tiah ka zumh. Cucaah cun pei biaceihtu ah kan hmuhmi cu biaceihtu biaceihtu hlekhet chungah kan rak hmuh ve a ngan hleikhat chungah kan hmuhmi cu Levi mi cu pastor an si. Biaceihtu chungah cun pastor pa nupi nu Benjamin lu su pawl nih an thah ruangah pei mah vei an tlaihhrem le an thah beh. Cu lio ah cun Moses nawlbia ah cun tlaihhrem mi mi tlaihhrem mi thah mi thah a hmangmi cu thah bak si ve Bible ah. Cucaah cun kan nunphung le kan biaknak nih mi hi a duh lomi si caah Benjamin Benjamin khua Lusu khua ah an va kal i kha hihi kan Pathian nih duh lomi si kan biaknak kan nunphung nih a duh lomi si cun an pa an pastor na pi an tlaihhrem an thah beh fawn mi hi kan Pathian nih a duh lomi si an ti le rak chuah u rak chuah an ti hna le pei an duh lo le Benjamin nih a ṭhawl lio a lian a ngen lio a cah lio si le Israel miphun hlei ka cu ka tei la la kuk la timi aa sei tuk ve le a dial am a dial on ruangah Israel mi khabat kha khan ve ah pastor na pi ruangah an vei a ral tu kha ral tu tikah a ve ah Benjamin nih aa ruah ning tein a tuah khawh taktak. Israel mi kha voi nga tiang a tei kha Benjamin nih thalazang a ruahnak kha a hmaan ko a tei ko. Asana bete in Pathian nih a duh lomi Pathian nawl a buar caah Pathian nih Israel mi phun 11 kha a bawmh ṭhan hna caah Benjamin kha a sung cu. Nihin ni ah kan zoh tikah hin e hi atu ah vawlei taksa cu a ṭhawng tuk lio te a si tikah CB nih aa sawm tikah e he cun zei paoh te Chin ralkap hi ka tei la ti le tu a dial on cang. Tahchunnak Chin ralkap nih CC nih van le selaw voi voi khat te voi voi khat te cu CB le AA nih van nam hna cu lungdong ding si lo. Zei ruangah ti cun Israel Pathian a nehsawhmi a zawmhteimi AA AA cu a mi thahmi hna man ah khan zoh hna a ningcang lo pin a tuahlan hi pakhat mi thah hna cu an thlan khol a cawh riama a cawh tar hna le kha nam ta ha lo a hawng ha hna cu mah bantuk i phuaisi pakhat a simi cu chikkhat te ka tei a tei thai la lo. Pathian hrimhrim nih sisi bawmh ṭhan lai i kan tei ṭhan ding ka si. Cucaah cun kan miphun kan ram le zumh awk tlak a si cun ralkap bu bawipa Khrihfa ralkap vawlei ralkap um le van zong a um caah nihin ni ah US ram a ummi pastor te hrimhrim nih kan fiannak cu kan lammi US hi kan rat lai ah hin CMF CMA nih ha chat tiah UN zung ah keimah zong phifai awng mi ka si ka ti kha kum thong le hnih le kum hnih in kum thong ni kum thum in ka lut le cu lio ah cun kum thong hnih le kum hnih in kum thong hnih le kum nga a lut mi nih cun a cheukhat nih cun dothlennak zeihmanh ruat rat zeihmanh a ruah awk thei lo mi oh hi CMS CMA nih matihin rak kan forh hna la selaw he chat te kan sung lo rak kan nam chi la thazaang rak kan pe chi hna la selaw hi hi UNP nih hin ve ah Pathian nih an bia hi a cohlan in a cohlan ve ah a cohlan hna cohlang hna hlah selaw American hi ka phan kho la lo tiin dothlennak a thei lem lomi nih CMF CMA dawtnak in phaisa tawmi ka theih hna an tam tuk. A kan pek lo cun Malaysia kha anmah te nih heh kan dia kam hna lo selaw lo kha vat hna la seh tu tu ka thiam hna la selaw kanmah cu kan lungdong la le kan ra kho la lo la UNP zong nih le. khi zafio yi zong mibi zong nih khan zafio yi ṭuanvo ngeitu zong nih khan innka ong la lo anmah ruangah pei he chet tiah an kan forh le an kan vei ruangah innka on cu tiah vei ah a pe min tam tuk tu hi cu pinah tu i CC a dohmi CMA a dohmi kan zoh tikah cu lio ah Tidim Tidim Falam Mindat lei thlanglei Laitlang nih cun cu ka thei lo Tidim Mindat Myopan nih cun CMF nih a hmuhmi cu tiah an ti la na nautat le kum thong hnih le kum hnih kum thum an ritmi cu an duh lo CMF nih hmuhmi te hna cu an ti le no than kap chen lio an lung fak an zum hna lo le a zei a simpi lo tiah he chet tiah a lut ding mi na kan kham hna cun pauk timi kha ve ah khuarsim pa kha lut le a va chim hna an rak thah deng lamang amah pakhat te cu cucu zei a hnu ah Thantlang Hakha kha a zummi kha CNF CNA a zummi kha kan lut thluahmah tikah an tawun a tu ṭhan i kum thong hnih le kum riat in a cunglei paoh i a lutmi Obama nih innka hon in zei pawṭan ka phawrh la ka zam hei ti tuk ṭhek CNA min min zong tei loin zei huaha loin zei min lo paoh zei paoh in chimmi paoh innka on i a lutmi paohpaoh nih hin CNF CNA hi heh chet ti an dohmi hi si. Cucaah hin dawtmi u le nau hna tutan ah hin thuapit ka duhmi cu tu na, na biahalnak ka duhmi cu Malaysia a rami paohpaoh i pastor nan si ah Khrihfa upa nan si ah CMF CMA meithal tlaih in tu tiang NAC a doh tikah hin ba cek thlim hi a punghman in nanmah halhau lo tein nan suai piak ding khi si. Mihi ba zek hi nan suai tikah khan nangan GS vei tiah nan lung hial hlah u. Pathian rian nan ṭuan si. Zei ruangah ti cun Malaysia refugee nan rat caah Pathian rian a si. Caah Pathian rian ṭuan si caah mah ral ve zum lo tu hna Israel Pathian a dohmi cun mipi a sual lomi bum ti hna a thlak hnu na a thah mi hna pastor te hna president kan thah cang. Mah khan cun pastor te hna an thah khan Khrihfabu zong nih khan nannih cu nan bazek nan sual piakmi khi mi thahnak nan mitthlam a um cu. Khrihfabu nih CMF CMA bazek nan sual piakmi khi nan mitthlam a um sia ti ka duhmi cu CMF CMA a te kiakmi a mit pemi a vei pekmi rawl ei tadinnak a rawl ṭami raltuknak a rami khi an ei ding ah ka pek ti ka rak ruat ko. Khakha cheuhra cheukhat zong nih a duhmi si. A cohlanmi si. Nan nan kannih cu zeidah vai ah Khrihfa upa rianṭuanmi nih zeidah ka rak ti ruah lem loin CMF CMA phaisa peknak kong an chim ah naingan nan lupi e Pathian nan ṭih lo tiah vai ah Pathian ṭihzah ngai ti khin um cu. Khakha zeidah si mi ka umnak ram hi zeidah si ti aa thei lomi Pathian bia Pathian thluachuah hmu ve ko nain Pathian thluachuah hmuhmi ah khan mavan chia tuk a simi si cu. Cucaah cun nihin ni ah kan fian ding cu zeidah ka ret zeidah a sem miphun um miphun ralkap um ruak ka phan ka phen caah miphun ralkap hi an ei an dinnak ah hin kum khat ah member thong hi simi cun ting khat te cu an ei dinnak ka pek ve ve ba cek ah ka chiah piak la timi kha na chiah piak zong ah khan Pathian rian ka tuan tiah rak ka ruat nai ngan ji le ka pek hna te rak ruat hlah. Cucu Malaysia rami le atu lio i Malaysia UN refugee a rami papoh nih hin pastor te kan si ah vai ah Khrihfa upa kan si ah pe kho mi dirhmun kan si pe ko usih. A ruang zei ruang ah dah Chuncung hna family hna an nuam pa he an thahmi kha na lungfak lo maw? Pastor te hna an rak thahmi kha na lungfak lo maw? Nangmah na nau pa pastor ka that na duh la lo cu. Nangmah na nau bak a zin kha ba khan a ti lo ama um ko mi kha bum in vanlawng va chem hna na nu ne ma ma lo. Mah kha kei cu ka ti ka u ka nau va phundang ka ruah kan pi nu nih kan va mi hi bia ka theih tikah hin khi ngaihchia hlah seh. Kan pi nu nih a ka timi cu kanmah hi hawi bantuk a rummi kan si lo a si kho lomi kan si le dai tein ko si siam siam ko no chim hlah si de chim hlah dai tein tho lo tein kan dai ni ko lo ko mi kan ca tha deuh a ka ti kha kha bantuk kha nan innchungkhar cio na ti hna la sana ka duh ne mam lo siam siam tho hi a thei ka thei ti lo kan phaisa kha ka lak ka tho ko ka tho hnu na thei CDF phaisa tho ka lu le ka lak la ka pek ko a hnu a thei pa kan rian si Cucaah cun zei ruang dah ka pek? Chuncung hrawnghrang i mipi tu lu thu bom a thahmi hna, a thlakmi hna kha ka unau ka nau an si ve. Ka Khrihfabu hawi si ve. Thlantlang i pastor te hna, a dangdang pastor an thahmi kha ka pastor si ve. Ka chuahpi ka pastor si ve. Cu ruangah ka ngaihchia, ka lungfak, ka lung a kuai caah Hihi CDF atu kan dothlennak hi Satan ral ka doh ka ti tikah hin kan khuami chia ka piang thang nih cun vawlei lei ah kal cang na ngan ji ka ti. Nan ngan ji ka kal ni mam lo tiah ka ruah. Pathian rian ka ṭuan tiah ka ruah. Cucaah cun Khrihfabu nih hin hi le pastor te le hi a rian ṭuan mi nih hin phaisa thawh ko kan si ko tuk thawh kho mi diam kan si le si lo cu Pathian nih kan theih ko kha. A thawh zong thawh ko si mulaka zong in kan chim piak ko u. Ralkap pakhat miphun ralkap ṭhawnnak ding ahcun pastor le Khrihfa upa hi tlangbawi si piat ti kan ti cun mah nih biatak tiah dirkamh a ṭhawn lomi a ṭhawn lo a si khawh tuk a ṭhawng hrim ti kha kan theih ding ah si. Pastor le tlangbawi nih a dirkamhmi ralkap a sung bal lo. Cucaah mi hi nan dirkamh ding kha atu kan dohmi hi a ningcang lo in Israel Pathian a thatmi mipi a thatmi hmailei ah Khrihfami zumtumi hlau a timi cu na doh hrim hau ka doh hrim hau timi lungput in kan Khrihfabu zong ah khan CNF CNA bazak an suaipi nak kha nai ngan hi rak ruat hlah u. Cucu keimah nih ka hmuh ning si. Cucaah cun mah bete cu meithal le zengkuan nih mipi nih kan thawhmi kha nanmah nih nan tlaihmi kha cu kan tuah khawh la tiah nan ruah i nan zumh bantuk in mah kha vei nih zei thil paoh hi thil lian ngan thil a si kho lo ding a si cun vei nih vei mi vision Pathian nih kan pek dih. Tuah hlah u mi a hmaan lo timi chimtu an um dih. Naite i khua phaisa bak kan pastor te nih len kan cawk la la Victoria kan thlak lan timi kha Chin CNF CMA nih an kham men ko. Mi a si kho lo mi si mi a si kho lo mi si hi a si kho lo mi si hi a si kho lo mi si hi tiah an kan chim ko. Kanmah khua zong kan chim ko kan thei ko kan pe ma pe lo kan meeting kan tuah than kan tuah than le CBCUSA pastor te nih pe ko seh pe seh tiah upa an kan hruaitu an vai ci miphun kan khua kan ram dawtu nih khan pastor te hi an hman deuh thlarau tlau ve kan thlarau ve ti an ti le ve an kan tei sana tein kan ngai chi sui ah tiah kan ti le ting khat le thong sawm ruk pek ding kha thong sawm thum kan lak le Zophei CDF thong nga kan pek hna kanmah khua CDF meithal aa tlaihmi kha thong nga kan pek hna vai ah anmah vai ah angki cawknak ah CMA kha thong 20 kan pek hna kan pek hna le ting khat le thong sawm ruk pek ning kha ting khat le thong sawm thum kan ap hna cu zong cu CMA kan pek la CDF kan pek la mi pastor te mi tiang cu a si kho lo hi timi kha an kan chim ko natein kan duh ve lo ruang caah Pathian nih raman kan pek tuk ko mi kan duh ve lo caah pastor te nih an ti ning kha a si thiam lo mi ah kan sung ko khua cio zong kha an rak ti cio hna nan mah lio i a fimmi khua aibul cu an duh lo aibul cu CMF CMA ah a ting leng an pek maka kha tampi CMF CMA ṭhawn tar ko mah bantuk cu khua khua in minung khua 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 hra hrawng nih khan an pek ve mah ti nih khan CMF kha ṭhawnnak a pek kha Cu tikah zeidah a chuak? Pastor hmanh kan zum lomi hna cu a dang chinchin kan zum hna lo tiah atu ah phaisa cu a zornak a si. Cucaah cun a poi lo. Kan kan zor la kan zor ko cang. Pastor te tu nih khakha mipi sinah zeitindah kan palh mipi sinah zeitindah lungthawh ṭhan nak hnga le CMF CMA hi dirkamnak bia le ani lan tampi um mah tu ahcun hmai na kan sak piak ṭhan hna seh ti kha keimah nih ka va cahmi hna si. Ka lawm. Si kan i lawm tuk vei ah atu i i chimmi cu pastor te zong nih biatak tein rian an ṭuan ve ding si ti kha na chim duhnak si. Zapi na siang la ti ka zumh. Hi kong he pehtlai nan pahnih in bia hal kan duhmi hna cu Salai Bru kha CBC USA pastor pawl kong tlawmpal rak kan chimpiak te seh an in ti request nin tuah ca ma kha te kha ne ka tlawmpal te na kan tenh piak te lai e. Atu nan pahnih in hal kan duhmi na cu a si ahcun atu dothlennak kan ceih tikah a biapi mi kan i hmaithlak mi cu Hapo nih kan ram ṭha seh ti kan duh. Atu ah AA nih a ram ah raltuknak a ngol, ralhrang he kahdaihnak a ngol i Chinram lei ah aa mer tikah biatak tein AA nih Chinram rak kan chut sehlaw Chinmi nih zeidah kan ṭuanvo si doh taktak ding ah hin mu kan rian cio a si caah kan tei lai. Mah hi tikah hin CB pawl zong nih zeidah an theih a herh mu timi te kha nan hmuh ning. Kanmah le kanmah kong cu kan pale tu kha vai ṭuanvo ah a um ah cheu si law miphun dang AA cu Chinmi vialte kan rian a si caah hi kong he pehtlai in annih nih khin Chinram le dothlennak mersual hna selaw kan i ralring manh lai ma cun kan tei hna lai ma a har tuk lai ma cun ramdang ummi zong her ah tlun dih hau lai ma ti tiang khan mi ṭihnung tukmi pakhat si. Zei ruangah AA he CB he an i tinhmi ah kha ca ruahlo pin a kuat a lut kho pengmi si. Mah kong he pehtlai nan pahnih in Salai Hebrew kan vun chim din upa Cem Thang mah din Salai Hebrew kha CBC USA kong request nin tuah. Kaw nan thei maw? Kan thei ko, kan thei ko, a thei ko. Ka tha to, a thei ko, a thei ko. Ramdang hi AA nih Chinrampi CNF pawl hi ra do hna sehlaw Chinram i ramdang i ummi Chin miphun vialte tlun dih hau lo, a hau lo. A ruang cu AA hriamnam a ngei zat in CNA CNF nih ngei ve ko, a hleikhun hi a ngei ve ko. Le minung zong tam le che, tawl le che an um ve ko. Cu bete tu cu Zophei CDF kha anmah ram te ah, Thantlang kha anmah ram te ah, Hakha kha anmah ram te ah, Tidim kha anmah ram te ah, Chinland Council aa pehtlaimi vialte hi AA bantukin hmunkhat tein an ralkap khi an um lo caah a si. Um hna sehlaw aho ral bawm hna hau lo. AA cu foi le bai kan tei tuk. Ai fiang tuk mi si. Cu belte tu cu ralhrangpi Kawlram mipi vialte nih ralhrangpi an doh cuahmah lio ah kannih AA pawl va kah kha cu kan Chin miphun caah tuanbia zong ah tei kha a chia tuk. Kah can zong si rih lo. A kan kah hmanh ah khin kan lo hma te kha kan lim hnu ah a herh a herh mi a herh ning i kan tuah hnga ding mi si ko. Cucaah khan AA nih hin zeitik hmanh ah Chin miphun cu a kan teinak ding lam pakhat hmanh um lo. Ziah tiah cun an tuanbia kan tuanbia aa khah lo. Anih cu pakhatnak ah kan ti si ahcun anih cu Boda bata an si. Zumlotu an si. Kannih cu zumtu kan si. Le atu i AA nih a phunphun i kan Chinram chungah atu tahchunhnak ah kan ti si ahcun duhtawk i a cawk a cawlcangh CNA CNF thangchiat hna a chim duhtawk in hetchet tiah Palewa le Kanpalet le Matupi le khua a dang ka kip ah ai chawk lengmang mi vialte hi zei he thla ai lo tiah cun a vei lo Chindeih Chindeihpi amah te ai bawk a bawk a bawk ko mi zong nih fung i a va cawhmi he khi ai lo cu. Ni ni khat Chin ralkap vialte hi kan tho dih cikcek ahcun Yakhain ram khi a ut dih kho men mi si. Khi khi thei ha. Nan ut dih lai vin ti ko nih. An ut dih lai. An ut dih lai. Dinei Chin ပြည်နယ်မှာ AA နဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့မှအုပ်ချုပ်ရေးကဏ္ဍတွေကိုလုပ်ပြီးတော့မှဆွဲစီဆွဲနေတဲ့ဒီရခိုင် AA နဲ့နော် CB အဖွဲ့တွေကိုဒီနေရာနဲ့ငါပြောချင်တယ်ခင်ဗျားတို့အင်အားရှိပါတယ်လက်နက်ရှိပါတယ်ဆိုပြီးတော့မှလိန်ညာကွေးကွာလှည့်ပတ်ပြီးတော့မှချင်းလူမျိုးတွေကိုအမျိုးမျိုးဒုက္ခပေးနေတဲ့အရာတွေဟာမကြာခင်မှာခင်ဗျားတို့ဟာအကုန်လုံးလောင်ကျွမ်းသွားမှာဖြစ်တယ်လောင်ကျွမ်းသွားမှာစစ်ကောင်စီကိုတိုက်ပြီးတော့မှစခန်းနဲ့တွားသိမ်းတဲ့ပုံစံလို CNA CNF ကိုလာလုပ်လို့မရဘူးဒီနေ့ပုံစံကဘာနဲ့တူလဲဆိုမြောက်ကခြင်္သေ့ကြီးကိုဟိုဒုတ်နဲ့တွားထိုးပြီးတော့မှရန်တွားဆနေတဲ့ပုံစံလိုဖြစ်တယ်ချင်းလန်းတပ်မတော်တွေရဲဘော်တွေဟာအေးအေးနဲ့တန်းတူညီမျှဖြစ်နေတယ်စစ်ရေးအရာရောလက်နက်အရာရောလူအင်အားရောပြောစရာမရှိဘူး ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကအိမ်နီးနားချင်း PP အိမ်နီးနားကောင်းချင်းအိမ်နီးနားအကောင်းမြင်ဝါဒနဲ့ဒီကနေ့ AA ကိုလည်းမင်းတို့ရက်တီဖို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ချင်းပြည်နယ်ထဲမှာဝင်လာပြီးတော့မှပလက်ဝတွေကံပလက်တွေထဲမှာအုပ်ချုပ်ရေးကဏ္ဍတွေရေးဆွဲပြီးတော့မှရောင်းဝယ်ဖောက်ကားမှုတွေရှောက်လုပ်ပြီးတော့မှပြည်သူတွေကိုဒုက္ခပေးနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခင်ဗျားတို့စစ်ကောင်စီကိုတိုက်ပြီးတော့မှနိုင်ကောင်းနိုင်ပါလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေကိုတော့ခင်ဗျားတို့ပဲလောင်ကျွမ်းသွားမှာဖြစ်တယ်ဝတ်နေတဲ့ခြင်္သေ့တို့ကြားတို့ကိုခင်ဗျားတို့မြောက်ကဒုတ်နဲ့သွားထိုးပြီးရန်စနေတာနဲ့တူတူဖြစ်နေတယ်ဒါကြောင့်မလို့ CB တွေ AA နဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့မှနော်ချင်းပြည်နယ်မှာပြည်သူပြည်သားတွေကိုဒုက္ခပေးနေတဲ့ဒီ CB တွေနော်ချင်းမရတာဆိုတဲ့အဖွဲ့တွေမင်းတို့တွေအားလုံးကိုလည်းတတိထားစေချင်တယ်ချင်းလူမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ချင်းပြည်သူပြည်သားတွေနဲ့ပူးပေါင်းပါ CNA CNF နဲ့ပူးပေါင်းပါတရားတွေးတီးတဲ့ပဲတွားရမယ့်ချိန်မှာနော်တကွဲတပြားကိုချိုးအတွက်ရှာပြီးတော့မှချင်းလူမျိုးတွေကိုဒုက္ခပေးနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခမားတို့ပါတခုမကြံခွေးတေဝက်တေလို့တည်နိုင်မဲ့အခြေအနေမျိုးရှိပါတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြောချင်တယ်။လိုက်ဟောလီကန်ချင်စီအချွန် AA nih hin CNA CNF hi a kan teinak ding um lo. A ruang cu kan ralkap pawl hi hmunkhat te fonh dih ahcun an ṭhawng tuk. An ṭhawng tuk. Mah lawng kha ka chim lai. Nihin ni minung 50 60 man a ti lomi Chin brother te pawl hna, CB te pawl hna hi a rauh hlan ah mual an pho dih te lai. Chinland Council, Chinland government ah ai fonh lomi vialte mual an pho dih te lai. AA he ai pehtlaimi vialte mual an pho dih te lai. Chin miphun kan sinak hi a vei lo ah Khoika dah zei miphun dah na si an ti tikah Chin miphun kan si tiah an ti ngam te lai maw timi kha hmailei ah a ra te lai. Cucaah khan nihin ni ah vei lo ah pakhat chimh ka duhmi cu Lai miphun, Chin miphun vialte midang kong ah khan nan lungre thei hlah u. Zeihmanh thei ding um lo. Kan ralkap an ṭhawng chin lengmang. Hriamnam lei zong an ṭhawng chin lengmang. Kan rampi khi na ram si khi, na vawlei si khi, lehmah pakhat, dong khat, zeitik hmanh ah an i chuh khawhnak ding lam um lo. Cucaah khan nihin ni ah chim herhmi kan chim thluahmah lai. Pek herhmi vialte kan pek thluahmah lai. Ti herhmi vialte kan ti thluahmah ko lai ti kha van chim ka duhmi si. Ka lawm. Si, ka di lawm. Sang uk hlawn ceu kha chit kuku cu na vun tong how about Hero Chin le Hero Chin le kha zeitin na hmuh vun ṭhua rih tuah. Okay, Salai Hebrew kan i lawm. Atu i na hmuh ning na vun chimmi cung kan i lawm i Upa Cem Thang kha tlawmpal bia ka vun hal dih i nangmah kha tlawmpal request nin tuahmi cu CBC USA pastor kong tlawmpal te na kan chimpiak te selaw an ti a rem na ti si le nangmah duh atu cu Pa Cem Thang ah khan ka vun kal ta lai i Upa Cem Thang kha tu i Salai Hebrew ka hal bantuk khan Atu ah Salai Hebrew nih cun Laimi kan tampi, Lai ralkap kan tampi, kan i varh dih caah a si. AA bantuk hmunkhat te ah Chin ralkap hi kan um lo caah a si ti. Kan chimmi cu zei si ti cun AA nih a raltuknak a ngol cang i dothlennak khi hlehkuat a tuah khawhmi si. Cun CB te he SAC he zeitindah Pringan nilan an neih kan thei lo. I ruah awk ummi cu Chinram lei hin ah fakpi in a cawlcang kho hnga ma ti kha ruah um caah cawlcang selaw kannih nih zeitindah kan tuah lai, kan tei hna lai ma, zei tuaktan dah si, zeidah kan theih a herh, zeidah kan tuah a herh, doh ding ah tah zeidah kan lawh lai timi te kha na hmuh ning vun hal ta kan duh. Ka lawm mah kha bia na ka halmi kha ka lung sa ngai ka lung sa ngai kha keimah ka hmuh ning te ka van chim ve la. Atu ah AA nih khi an upa ṭan hmu vialte a lak dih. Ralkap cu zariat pi kha tlaih kan hmuh. Asinain AA nih a lakmi khi amah cu a hriamnam tampi cu a neih ve ruang caah a lak. Sihmanhsehlaw mah khi a lakmi khi a pawng hrawng amah ka myo chungah khin vei ah mah ka myo chungah khin atu i mipi vialte kha SAC lei ṭang siselaw a la kho la lo. Cun zei ruang ah dah amah AA nih khat ve ah kaa kip lo a lak khawh ti cun Palewa khi kan zoh tikah khin Sikku AA khi ral vanlawng nih hin vanlawng lawng te nih mi tei lo cu vanlawng he ralkap he aa zuih in zong a bawmh in mi tei cu cucaah cun Sikku kha mikhi Palewa pi kha CDF vialte rak um hna hlah selaw Matapi ṭaizin pi khi an hnu lei in AA deuh ah kal la Kanpalet Mindat ṭaizin khi an choi la le zeitin hmanh in a lak kho la lo Palewa kha cu ti sikku neih lo tikah a hmun ma a phomh lamang phomh lamang phomh nupi le fate he an ummi si tikah zei ah a leh mi zazat a zam zazat ṭhio ko cu ve bantukin atu ah anopan ṭan hmu ṭan umnak ṭan hmu umnak a e e khualipi lakah a nganmi pahnihnak timi a a tlaih a ve a laknak ah khin Ronin chia khi miphun tampi an um ID le papu ṭian pe duh hna lo Zakhan le Kawl nih me khi khi a tei lo duh tawk in a ṭhuat ko zei ruang ti mipi khi Ronin chia mipi khi maka khin an tam tuk ruang ca khan rawl an pek ti an pek na khi ten an dirkamh hna le atu ka tei lo khi a duh lo va thah lamang ko khi tei ne mam lo e maka a teinak khi a luat maw e luat meu neu ne wa sa ne mam lo cu atu Ronin chia zanga nih ready in a bawh cang cu a thong nga nih Cun sittwe khi an chim ning ahcun Ronin cia miphun hi zakhat chungah sawmruk an si ti si ID nei ve phaputin nei mi khi. Cu Ronin cia miphun an tam tuk tikah khin sittwe cu a tawng ngam na lo tiah minung tampi nih an ti. Cucaah cun AA a ṭhawng kan ti le Chinram ah khin Chin mipi nih ahohmanh nih miphun dang siasal a biami Israel Pathian Israel Pathian vei a dohmi zei rel lomi pa khi atu i Lairam chung i ummi Khrihfami nih khin biatak te kan doh ahcun a zeiti hmanh ah kan ram chung kan tei kho lo. A ruang cu Lairam pi vialte khuate vialte kha dalen kan si dih cu. Meithal kan tlaih lo hmanh ah e dohtu khi si cu. A ra lai i Victoria phak ah ka a ralkap thongkua thong hran thi cang la. An bawh hna la, no an so la, an kah an kah lam an kah lam hna la, an di ko la. Mak a e ni Chinram nih minung tongkhua thong hrak thi nu ne ma ma lo cu. Cucaah cun AA cu amah le ram an ṭhawng an ti ko zongah Chinram ah cun a zeitik hmanh Chinmi cu an kan tei la lo. Amah bete cu CB nih CC a doh tikah khin khek bete khin lampiah tu an nei cang. Tik a har lam ah khin. Na bete in CB Khrihfa mi simi nih CB support mi te khi um ko hna selaw kan zapi te in kan ti khawh tawk phaisa kan ṭho deuh cun a tei fawn la lo an kan tei fawn la lo kan ram ah cun cucaah cun e zeitluk a ṭhawn zongah ṭeih le zin nei lo cu ṭeih le zin nei lo cun a duh paoh in vei ah Kawl ralkap bantuk a ṭhawng lo cu Kawl ralkap pi man khi a ṭhuat thluahmah cu a ngamh cu a khan a kah cu ṭeih le zin pi um na hmanh in dakaw heh chat a va kah lamang cu cucaah cun Chin miphun kan lung aa rual ahcun vei ah CB khi Chin Chin khi ma tin va phon hna la sala an kan tei ne ma ma lo vei sopum nih kan an tam tuk kan tei hna lo ti cu kha kha lungrual te CB he CC he kan um kan ram chungah ma AA ralkap nih khi a zeitim hman teinak ding um lo cucaah cun atu hmanh ah hin kan Chin mipi kan lung i thleng seh Israel Pathian a autu zei lo tu LAC bantuk a simi kan Chin miphun kan Chin ram ah minung a thah thluahmah hna amah CB tang i um lo um duh lomi kha cu a dawi thluahmah mi minung khi atu tein biatak tein kan zapi kan zaang an chuah cun AA cu kan kham khawh. Cucaah cun AA cu Chinmi kan lung aa rual i AA duh AA AA a duh lomi pawl kan dihlak tein kan ti khawh tawng in kan tha kan chuah cun AA cu kan derh khawh kan tei hrimhrim la a ṭhawnnak cu Chinram ah cu a hmang kho la lo ti kha Keimah ka hmuh ning si. A ruang cu Chin mipi nih kan duh lomi ralkap kha cu Chinram ah khan sa um ko lo. Cukha kan innchungkhar ah khin meithal kan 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 meithal kan tlaih ve le minung pakua pahra nih kan innka kan luh nawn ah sala ca an thi dih ko lo cu teh. Khakha kan thinlung kha put kha um selaw AA nih cun zeidah raltuk timi cu thinlung timi kha a hmuh lengmang mi ave an ti peng mi kha kan thinlung kha mak kan chiah cun AA cu kan rak chimmi ca cun CMF CC ca cun phan ding um lo kan tei hrimhrim la ti kha keimah ka hmuh ning si ka lo. A tawite taktak in vei na vun ka pehpiak lai. Comment kan zoh tikah khin mu a cheu cu fim i cuh in ralhrang kan doh lio ah AA dohnak kong te nah nan chim ralthawhnak phun in tiin hawi hlei a fim hlei khun tukmi aa lawhtermi an um caah khan AA hi kanmah nih doh kan duh hna mi si lo anmah an rak ra hna an hnawh tikah miphun pakhat le miphun pakhat karlak a si caah hin nusal pakhat pasal pakhat si miphun he pehtlai in fahseknak zong a thei lo i kha bantukin vai Min Aung Hlaing doh lio hei ti phun i comment i fim aa cuhmi pawl hi zeitindah tlawmpal te comment pek na duhmi hna ma timi te kha tlawmpal te. Kei cu ka hmuh tik hna khin ka ngaih a chia. Ah, Satan party in ka hmuh hna. Amah zong nih Satan ka hmuh men kho men ken cu Satan bak ah ka hmuh mi hna si. A ruang cu atu a kalpi ning cun kan nih cu Hakha kap u kap tiah kan lei ro Hakha kap u la u matal timi pawl khi ah Chin miphun a leirawitu an si keimah hmuh ning ah. Hakha cu Myitkyina ti hna an kah tikah amah tein a kal ve te ko la. Sittwe ti hna i nih kah tikah khin a kal ve ko la. A ruang cu CB nih Falam ka ta si ti la CB ta a simi kan va ti ko la. Falam hmanh minung thong thong thum an zam ti Hakha chungah khin va tuak u. Mah cu dakaw Falam kan unau le nih ve ah Hakha kap u kap an ti cu tuak ko kha. A unau kha a zam mah tuk minung thong thong hnih thong thum Hakha a va zam ko mi khi va kap u va kap u ti a ruah mi cu annih cu zeihmanh a ruat ti lo mi an si. Pathian zong a ṭih lo mi miphun miphun a daw lomi cu Pathian ṭih lomi si. Israel Pathian a ṭanh lomi cu Israel Pathian a hrawktu an si caah kanmah cu Khrih Israel Pathian Laimi cu sakhat a suam khua biami an si caah Israel Pathian a dohmi Laimi Chin miphun an si tiah ka hmuh. Cu hmanh ahcun khi zei kan ti la ka hmuh ning hna khi an ca ka cu ka ka zoh ka zoh hna khin ka thinlung khi a fak lo ka ngeih a chia. Ka lung a fak ka ngeih ka ngeih tu a chia ka zaang tu a fak hna. A ruang cu atu ting te si khan cun an AC cu tei hna tawk kan tei dih cang. Sana te CC nih cun thlanglei Laitlang a minung pitu lut revelation atu i kan dohmi hi min min Aung Hlaing khuachia bailo kan doh. Khuachia duh ning a kalmi a duh paoh in ningcang lomi thatmi a duh paoh mipi thatmi ai 2000 ai phunghram kan doh. Kan doh lio ah hin AA nih phung ning loin Palewa a tuahmi kan hmuh dih cang. Matapi a tuah ning kan hmuh dih cang. Atu Kanpalet Mindat ah CC nih CB nih CC a ngammi te hna cu AS cu AS ko mi kan theih ko cu a tei zong tei ding khi Zophei zat Zophei mipi zat hmanh selo a tho tu hna khi mah nih Chinland ralkap pi CCP a ngammi khi AS cu a pa AS cu AA nih mah tiin Chinram ah vei ah thlanglei Laitlang khi zakhat a sawm riak khi mipi khi Chinland Council Federal Democracy mipi zalonnak mipi duh thimnak a duhmi an si. Mah hna khi zei ruang ah a dawi hna CB nih ramzual Lucifer hmanh a ṭhawng taktak mi an si a CB a phuai cu. Cucaah cun ramzual nih ramzual tu khi kham a hau cang. A ruang cu Thantlang le Hakha kha chiah bak a hau. A zam mi CB nih CC nih va kah loin a zam zam hlah u nan umnak te um ko u a si khawh tawk kan cawl la tiin thlanglei Laitlang le atu i chaklei Laitlang ah hin chaklei Laitlang hi zeitindah AA a cawlcangh lonak ding hi kan ṭuan ding si cang. Tidim hei ti a tang rih mi cu Falam kha a khuachung an va lut cang. Falam khuachung mioh paw ti lawng khi CC nih rian AA nih ṭuanvo la ko seh. AA le CB nih cu lo paoh mioh pa hrim zong hin kan kham hau cang. AA tu kham hau cang. Vei cu keimah ka hmuh ning ahcun CC ralkap nih cun Thantlang ralkap hi a kalh lonak le Hakha ralkap nih an si a kalh lonak lawng kha a rian si. CC myohpan tu ah AA hmang in a bia vei ah CB nih bia chim paoh AA tiah nan ruah la. CB cu thazaang nei lomi si AA kha si ko. AA nih myohpan ah an kan tuai dih lonak kha tu kha CC ralkap kha a dir hau cang. Cucaah cun keimah ka hmuh ning ahcun khi AA an si. AA nih kan miphun hrawh a duh bantuk in annih cu sal a tangmi Pathian zong a duh ti lomi a biak lawng biak sawsawhmi online te hna khi an hmai ko ning khi ka zam hna le ka ngeih a chia tuk. An chimmi bia a hmaanmi lo le an hmai kau tuk. Cucaah cun khi cu Satan chimmi Satan Khrihfa an si tiah keimah cun ka hmuh hna ka lawm. Siseh u Pa Cem Thang kan i lawm. E, keimah nih comment tlawmpal ka vun leh lai. Salai Hebrew kha hal kan duh te dingmi cu nangmah nih na siaherhmi chim na hrelhmi na siaherhmi chim caan si lai mah dih hnu ah vei ah CBC USA pastor pawl kong kha rak kan chimpiak te seh nin ti. Mah hlan te tlawmpal te comment te pel te ke mini ka vun leh ta lai. Kan nih cu kan channel khi kan zapi te hin Chin miphun ca mi kan si. Hero nih a ṭialmi rong Hero Chin le အမှန်ဆိုရင် AA တွေက တိုင်းမပြောနဲ့ တိုင်းကိုမတင်သေးဘူး ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ခရိုင်၅ခုနဲ့မြို့နယ်12ခုရှိတယ်အခုကစစ်တွေမတင်နိုင်သေးဘူးမန်အောင်ကရေတပ်စခန်းနော်သဘောပေါက် CB တွေအားလုံးသဘောပေါက်ကြနားလည်ကြပါရခိုင်နိုင်ငံမှာခရိုင်၅ခုနဲ့မြို့နယ်12ခုရှိတယ် AA တွေကစစ်တွေနဲ့မန်အောင်တွေမတက်ရဲတော့တဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ကစစ်မျက်နှာကိုပြောင်းထားတာဖြစ်ပါတယ်နော်မသိတဲ့လူတွေရခိုင်ပြည်နယ်မှာအန်နဲ့မန်အောင်နဲ့ရန်ဘေကျွန်းတို့ကအဓိကရေတပ်စခန်းတွေအခြေချတဲ့နေရာအဲ့ဒါကြောင့်ဒီအာဏာပခထက်စစ်တွေနဲ့မန်အောင်တွေကပူပြီးမှအရေးကြီးသေးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ရခိုင်ပြည်နယ်က AA တွေကရခိုင်ပြည်နယ်ကိုအပြည့်ပိုင်တင်းလို့မရလို့သူတို့ရက်ထားတာဖြစ်ပါတယ် hiking တဘောတူစာချုပ်ကိုကြည့်ပြီးတော့ AA ကဒီလိုခြီလှမ်းလှမ်းတဲ့ချိန်မှာခြီချဖို့မရှိလို့ completely အပြီးစီးရက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်နော် CB တွေတဘောပေါက်ဖို့အဲ့ဒါကိုတဘောပေါက်ကြ AA တွေကသူ့ရဲ့ရခိုင်ပြည်နယ်မှာစစ်တိုက်ဖို့မဟုတ်တော့ဘူးပြီးတော့သူ့ရဲ့နောက်ကျောမှာရိုဟင်ဂျာတွေအများကြီးရှိထားတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ရဲ့ကြောထုတ်နောက်ခံတမိုင်းတွေမတိဘဲနဲ့မဟုတ်အာကြိုက်တယ်လို့ပါစတ်အပေါက်ရှိတယ်ဆိုပြီးတော့မပြောကြပါနဲ့ကိုတိတ်ခကိုကိုထင်ကြပါနော်အေးအေးအကြောင်းတွေမတိလို့မဟုတ်ဘူးမုန်းတာလည်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့တုံးတက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မင်းအောင်လှိုင်နဲ့သူတို့ကသဘောတူပြီးတော့စစ်အာမတိုက်ဖို့ခုကခြေလှမ်းလှမ်းနေပြီဆိုတာကိုသဘောပေါက်ကြအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် CB တွေလည်းစိတ်မပူနဲ့လုံးဝ AA ကအာမင်းအောင်လှိုင်နဲ့သဘောတူပြီးဆိုရင် CB တွေကကြွလေတော့မယ်နော်အမ vial chu siseh law tlawmpal te vei kha CB le AA tan tukmi pawl kha AA dirhmun an theih lo caah si Yakhain ram chung i a biapimi yita sakhan te pawl cun Tuluk i datngui pei lai Tuluk cozah simanking kha AA nih ka tong bak lai lo a ti caah ka ven him lai ti caah AA nih a ram chung ral a tu bak ti lai lo ti kha chim khawh si. A tuk men ah banpi lawng si a hnu lei ah Rohingya an um. Kha ruang khan si a thei lomi ca mu. I tu kha Salai Hebrew sinah kan vun kal lai i CBC USA pastor pawl phaisa kong tlawmpal in ti nangmah nawl kha kha cu request nin tuah cun a pahnihnak i hal kan duhmi cu tuzan chungah AA le Chinmi karlak zong siseh tuzan chung i chim ding na duhmi na siaherhmi cun CB pawl CC pawl cah na kan duhmi Chin mipi na siaherhmi tawi tein mah pahnih cu chimnak caan ka vun in pek Salai Hebrew kha mu. USC Hello, ko a thei maw? A thei ko chim ko. Thei a thei. Dothlennak kong he aa pehtlaimi si ah hi cu atu lio ah USCBC vialte ram chung i ummi pastor vialte hna hi cu Baibal aa tlaihmi an si. Kha i Pathian rianṭuantu an si caah Baibal ning i cawi kan thlai kan zoh si ahcun Baibal ca chungah Levi vei lo ah Tlangbawi pawl an um. Kha tlangbawi pawl kha Saul nih ral a doh tikah a hnu i biatak te thla campiaktu, mipi sinah mipi sualnak vialte Pathian sinah hlanpiaktu a si. Saul chan dih i David chan ra phan i David chan ah zongah Israel mipi pawl sualnak a tuahmi pawl hna kha Pathian sinah ngaihthiam halpiaknak le raithawinak tiang lawng kha an rian cu a si. Le dothlennak caah thlacam piaktu ding mah tiang lawng kha a si. Nihin Israel ram chung i pastor a cheukhat minung 210 200 renglo a simi Thesra le bawmtu le phaisa tleitu vialte hna le hriamnam kan cawk lai timi hnatlaknak a neimi vialte hna kha a ngaingai ti ahcun an i palhnak ah an i palh bak. Khakha an rian si lo. Le an rian lo kha an ṭuan. A ṭuantu ding cu Chinland ka chim lengmang voi zakhat. Chinland Council le Chinland vei lo an um. Cu hnu ah upa pawl zong tawlche anmah nak fim deuhmi mi thiamthiam an um ko. An rian lo kha an ṭuan caah khan hi tik bantuk i Pathian hna tla lo i cu vialte phaisa zong hi a vaivuannak a si ee timi kha chim ka duh. Pastor na si i ramkheng kong ah kanmah bantuk in na thi a thak tuk i ṭuan na duh ahcun na pastor uniform kha na phoih lai i na ṭuan khawh. Khakha cu a ṭha. A si ko natein pastor na si ahcun na ṭuan hnga dingmi pakhat cu kan ralkap le kan miphun na daw bantuk na daw Pathian na daw i na daw ve si ahcun thla na campiak lai mipi sinah na ti hnga dingmi cu ral zokzok kan tei hnga ding i ral kan tei tuante kan lim hnga ding caah phaisa thawhnak ding caah thazaang na chuah lai i khakha phaisa an thawh ti zongah sual rianṭuan zong si lo Satan rianṭuan zong si lo vawlei kong zong si lo Satan ral kan dohmi si timi hi pastor pawl zong nih nan rak theihthiamnak lai mah hihi chim le cah kan duhmi hna si. Le a donghnak te ah kei cu mah mah vial lawng hi ka chim lai za cang men lai tiah ka ruah. Zan zong pahra minute 34 ti cang i thaizing zong deihlan a tho ding kan si caah a vei lo ah CC ralkap pawl vialte sinah cah ka duhmi cu nan lungdong hlah u. Ral kan tuk cang lai nan ti i ral nan tuk ahcun Voikhat lakin nongsoh lo bakin lim lak i tei lakin do ko law timi hi kan duhpi hna. A ruang cu nan hnu i a dirhmi hi mipi kan si. Mipi pawl nih kan duhmi bia hi tu hi ka chimmi si. Pakhat, a pahnihnak ah Chinram chung i vawlei vawlei cung khuazal ram kip i ummi Lai miphun vialte hna nih kan dihlak in CNA CNF hi kutsap in chawlva in a lamkip in kan bawmh a hau. Lungtho thatho tein kan pek rih a hau. Ziah tiah cun kan dothlennak hi a tuan tein lim zazawk u si law na chawva na thazaang na ti khawh tawk te na tuahmi vialte hi Pathian rian ṭuan a si ko timi zong kha van chim chih ka duh. A pathumnak ah van chim ka duhmi cu ramleng i ummi CNA CNF ca rian ka ṭuan aa titu Chinland chairman pawl si zongah hmun ka kip i ka kip i ummi pawl vialte hna zong kan ṭuan hnga dingmi rian chungah dinfel tein zaanghlei cuai in lungtho thatho tein a herhnak kip ah rianrang nawn tein kan ṭuan herh. Chim herhmi biatak te kan chim herh. Tlawn helnak paoh ah rianrang tein kan tlawn. Kan rian hi biatak tein atu hi 2025 lio ah hin lungtho tein dinfelnak in ral hi tei zazawk in ramchung ramleng ummi vialte hna nih kan ṭuan a herh ko timi kha van chim ka duh. A palinak ah nihin ni ah kan Chin rampi nih a herh cuahmahmi thil pakhat cu ramchung i ummi CDF, CNA, CDF vialte Chinland Council ah one command, one budget, one uniform in biatak tein fek thup in a rauhhlan ah kan kal khawhnak ding caah hihi a biapi taktakmi si timi kha van chim ka duhmi si. Ka lawm tuk, ka lawm tuk hi tiang lawng ka chim chung lai. Siseh, Salai Hebru tampi na cungah kan i lawm. I, Pa Cem Thang kha tlawmpal ka vun hal ve lai i, tuzaan ah Salai Hebru kha tu bantukin na caan sunglawi na kan pek, mipi zong nih an i lungsi lai ti kan zumh. I, Upa Cem Thang kha tuzaan ah na siaherhmi chim ding ka hrelh rua ti na ruahmi um si cun vun chim ta law. I a caan tu hi cu mu voi ah kan tat um lo ca khan kanmah nawl kha va si ko i asinain a donghnak a si i na siaherhmi na hrelhmi um ahcun vun chimnak caan si ta lai. Ṭah na kan duhmi si zong ah mu. A ka lawm. Tuzaan ah na pi in kan zohmi nan cungah lungsau tein kan zoh le keimah le Hebrew Laikhal media in kan chim tikah nan kan tha nan kan pek. Cun dothu zong cu nan um ve ko la. Khakha vei a phung si ko. A ruang cu kannih kan kalpi ning le nihin ni American phanmi cu federal democracy ti ramchung kan um tikah hin federal democracy nih aa hmaithlakmi cu Donald Trump nih a chim tuahmi freedom speak a ti tuahmi kha ve ah minung tampi nih kan hmang duh lo. Macun kan thin a hung. Freedom speak a ti duhnak cu zei si ti din lonak, hrikhruainak, phungning lo le ningcang lo in ram le miphun ca siseh, khua le ram siseh, dothlennak siseh, ningcang lo in a hmaan lomi, a kal ning in a kal lomi kha chim le rel kha si. Anih nih ah ma cu an kalpi ning a hmaan lo tiah a chimmi kha mi hi democratic nih an kalpi mi a hmaan lo mi mi si si ding si American mipi nan lungfim u tiah a chim tikah Democratic Party nih zeidah an tuah ti cun Facebook lan an pheuh dih an phih dih YouTube lan zong an phil dih an phih dih zei ruang an phih kan hmaan lo ti le theih caah an phih ni ni ah Chinram caah kan chimmi hi kan hmaan tiah kan chim tikah hin chim hlah u rel hlah u ti hlah u vei hlah u a timi hi an i theih ko kan hmaan lo kan kalpi ning hi a hmaan lo ti an i theih caah hin heh chat tiah an, an kan dohmi kha an chimmi kha si cucaah cun kanmah hi bia chim hna hlah seh Hebrew nih thil hmaan chim tikah hin chim hlah seh tiah a duhmi kha zei bantuk nan si ti cun hruai ning cang lo in amah duh ning in miphun le unau he kal duh lomi paoh nih khan atu i a chimmi hi an doh dih la thlarau lei zongah duh ning ve amah duh ning lawng kalpi mi Bible zoh le lam in background zoh lo mi Bible i kha amah duhnak te lawng aa lak i a hnulei background kha zoh ti lo mi nih khan an chim an duh ve khi an duh ko la cunak thil hmaan a chimmi hi dotu an tampi phung si mi ve tahchunhnak uknak ṭhalo minung tam deuh min awng hlan anih a kalpi mi zakhat ah 60 an um ahcun zakhat ah 30 te nih zakhat ah kan chimmi an duh nemmam la lo Natein kan chimmi hi a hmaanmi si tiah thei ko natein a ṭhawng lei ah minung hi aa telmi kan um hawi Laimi hi. Laimi hi a ṭhawngmi, a liannganmi, hlanlio rak fimmi, mi thil ti khomi te hna kha an na palhnak zong kan zui cuahmah ko hna. Laimi kan phunglam si. An minung tampi cu ṭialo zapi duhthimnak a nei lomi Pathian bia lei zong ah khan zei kan ti la a hmuh fiang lomi i nih cun a u a nau kha a hmaan lo zong a zuih ko la mah lungput kha nihin ni ah Hebrew te kanmah te kan dohmi si khua zong kan doh Khrihfabu zong kan doh miphun zong kan dohmi si cucaah hi bantuk lungput cu nei hlah si hi du kan chimmi kan dohmi paoh hi ram le miphun dam taktak a duh lomi federal democracy a duh taktak lomi pawl nan si ti kha a fiang cucaan tuzaan caan a ngaimi zumtu u le nau hna ho paoh nan si ah Lai miphun nan si ah dinfelnak le federal democracy ram ah kum tikah zeidah ka si timi kha i tuak i hna selaw mi hi kan umnak American hi civil civil work uknak thalo siahten duhnak phunghram hi thlarau mi fa tingruk nih an nunnak pek in an doh i an tei le a hmaanmi Bible hruainak in tamada an ṭuan zongah Bible bia na kam timi kha rak theih. Mah na theih lo ahcun ni ni ah bia ka chim cuahmah lio ah hin American cozah nih khan he chat i thiam loin an fim thiamnak in ralkap vei nih khan vei nih khan khi santi pawl nih kan ven ti kha rak philh hlah. Mah vennak chung kum ve ti kha rak philh law American Pathian bia in a rummi thlarau mi fa nih zeitindah an tuah cang an tuah cang timi kha rak theih. Nihin ni ah ni inn na lo zong kha ṭhek na pek, na motor na mongh mi kha ṭhek na pek mi kha cozah ca na pek chih. Na kal na umnak motor lam zong kha man na pek, rian na ṭuannak zong kha na pek mi kha zumtu hna na fim mi hna nih hi bantuk in thlarau le an ti te lai le ti khan direct an cozah nih an an dawh dih le vawlei cung a ṭhawng bikmi ralkap ah American a chuahnak a si. Cucaah mah kha ṭhek kha na rian ṭuannak zong siseh, sipuayi na tuahnak zong siseh, na inn man siseh, na inn area na an lakmi vialte kha American ṭhawnnak ding le American ralkap ṭhawnnak ding caah an lakmi si caah Taluk khi ralkap American nak a tam deuh. Asinain zeiruang American ralkap a ṭih? Khakha nikhat ṭhek na pekmi kha minung million zin dah a cozah le ralkap caah a luh. Cu ruang ah khan atu ah a ṭhawnmi si. Cucaah kan Lairam cu ṭhek um lo. Naite ah ka van chim ta la. Ka upa kha kha a tlawm te ṭhek an lak. Thong sawm thum te an lak. Le min awng hlan hmanh nih ṭhek an lak lomi an ka lak eh tiah ka ti. Ka upa ka ti. Ka timi cu keimah hi ki in man hi a cozah sinah ka pek peng. Rian ka ṭuanmi zong ka pek peng. Rian ka ṭuanmi hi American cozah ralkap le sa siseh rian ṭuannak nih an cozah ca an lak nih. Rian ka ṭuanmi zong hi an kan duh. Motor ka mongmi zong hi lam man an ka lak rih. Cucaah cun American nih a ṭhawnnak si, American vawleipi huapnak si hi ka ti le a lung a pem ka upa kha. Cu ve bantukin kan nih Laimi khi ṭhek tampi van la hna selaw an American rak la hna selaw tu an sifak tuk Kawl uknak ṭhet lo caah. Cucaah ṭhek cen ah nang keimah ramthum ah a phanmi tu nih ṭhek tu kha kan u kan nau an luatnak hnga ding ṭhek tu kan pek piak hna ti tu khan zumtu Khrihfa upa vialte le pastor vialte kan hruaitu nan thinlung rak cio law Lai lei i dothlennak phaisa hi ka u ka nau ṭhek ka pek piak ka u ka nau social ka pek piak ka u ka nau acozah ralkap ṭhawnnak ca ka pek piak timi lungthin put tein kan zapi tein kan ti khawh tawk tein rian ṭuan a si ti kha Chin miphun ka hawi le kan sawm hna ka lawm. Si kan i lawm tuk tuzaan a kan zohmi vialte nan cung kan i lawm. Salai Hebru zong caan na kan pek, Upa Cem Thang zong. Tlawmpal te vei kha Yakhain ram kong kha maw tlawmpal te ka vun in leh ta hna lai i Yakhain ram kha zeitik hmanh ah Palewa kha Yakhain ram si bal lo zei ruangah ti cun thongkhat zariat riat ruk thongkhat zariat riat ruk ah Tawngpai Myopain kha Mirang nih ting thongkhat zariat kua ruk ah khan Tawngpain kha ting i thongkhat zakua sawmsarih kum hnih hrawng lawng ah khin Pakhukhu kha yan ah rak um bal mah lawng cu si maw? Maca khan Yakhain ram ah khan buai ti hlah u. Ka lawm Salai Hebrew kha vai si rianṭuan kha zingka tho ding si caah khan caan a kan pekmi cung kan i lawm. Upa Cem Thang zong kan i lawm tuk. Zapi a kan zohmi nan zapi cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Tuzan caan ah kan chimmi cu zapi kan Chinram dothlennak caah siaherhmi a si. Pumpak hnorsuannak ahohmanh miphun dang hnorsuannak um lo timi te kha vun chim kan duh. Hi Salai Hebrew siseh Upa Cem Thang nan cungah tampi kan i lawm. Hika hin comment tampi a um i YouTube lei zong in a zohmi an um. Hmailei zong hi video hi minung tampi nih an zoh lai. Share tuah peng khawh rih a si timi zong kha thazaang vun pek kan vun duh hna. Kaa lawm tuk Upa Cem Thang. Hi tuzaan hi na kan chimhmi Kachin kong siseh, CNF kong, kan pastor te kong in siseh zapi a zohmi cu tampi kan i fiang lai ti zumhnak ka nei. I a donghnak bik taktak ah na siaherh um si le na vun chim lai um ti lo si le a kan zohmi vialte tuzaan hin kan i din lai Upa Cem Thang kha na hrelh sualmi zeimaw a tangmi um ma um ahcun vun chim ta law um lo si cun kan live kha kan ngol cang lai. Tling dih in ka diriam tein tuzaan chim hnga ding kaa timhmi cu ka duh ning in ka chim lomi zong a tampi ko. Sihmanhsehlaw bia hi kan chim la kan ti le kan chim taktak tikah khin kan duh ning kan chim kho tawn lo. Sihmanhsehlaw lungsau te kan ngaimi a theitu ngaitu vialte hna Chin miphun Khrihfa zumtu u le nau nu le pa hna hmailei zongah nan rak ngeih tikah hihi Pathian rian a si ko tiah kan ruah i kan chimmi si. Theitu ngaitu vialte nan cung kan i lawm. Hmailei ah kan sermi te um ahcun hi Laikhal media zong ah hin kan rak chim ṭhan ti la ka lawm tuk ti kha kan van cah duh ka lawm. Ka siseh kan i lawm kha chun ṭha dih u zan ṭha dih u upa Cem Thang na cung zong kan i lawm kan i tong ṭhan te hna lai. Thank you for watching.